ฮัลโหลสวัสดีทำไมต้องมาไลฟ์เวลานี้วะเจ็บง่วงมากเลยเจ็บง่วงแบบสุดๆไปเลยต้องมาไลฟ์เวลานี้วะดีครับผมยังไม่ไลฟ์เวลาอื่นวะไปนอนจ้าไม่มันเราดูนี่อยู่เราดู Warhammer อยู่ไปนอนก่อนก็ได้แต่ว่าเขาก็เลยจะเปิดกล่องของเล่นใหม่ที่เจมอยากได้เจมไปนอนไม่ได้เจมต้องดูกล่องของเล่นที่เปิดใหม่ก่อนว่าจะไม่ยินเลยพวกคุณมีใครได้ยินเลยบ้างขอใช้คุณกรเป็นที่เทสเสียงกันแห่ง Dust Wolves เจไม่ยินเสียงคุณกรเหมือนกันประกาศสาบานว่าจะล้างแค้นนะให้กับWarwick Now Fifth เจ้าแห่ง Iron Wolves เนี่ยโอเคเพลงดังได้ปรับให้พี่เจมส์ครับผมพูดทำร้ายจิตใจเพื่อนผมต้องทำไงดีครับให้ตังค์มัน50 บาท ประเด็นเจมส์ง่วงเกินไปจะได้คำตอบดีๆได้เจมส์ขอโทษ เอาจริงนะเจมส์ว่ามันไม่มีอะไรดีเท่ากับการยอมรับจริงๆไว้การเดินเข้าไปแบบเราขอโทษเราพูดแรงไปก็มาเจ้ามันดูแมนดีนะมันแมนมากที่จะสามารถเดินเข้าไปแล้วแบบเราพูดแรงไปเราล้ำเส้นเราขอโทษอย่างเงี้ยแค่นั้นจะโอเคแหละง่วงชิเป่งง่วงแบบง่วงโคตรๆอะน้ำมะนาวสักแก้วไหมนี่ไม่ใช่มะนาวแล้วนี่ก็ไม่ใช่น้ำเปล่าหมดละคืนนี้อีดีใหม่ไวเหมือนกับ6เนอะเอดิชั่นใหม่มาไวมากมาเรามาดูกันเป็นยังไงตื่นเต้นโคตรตื่นเต้นแต่ก็แบบจะหลับอยู่แล้วเจมตื่นเต้นมากเลยตอนนี้เป็นเวลาตี 1นะครับทุกคนเจมตื่นเต้นมากเลยตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน55เจมรอการเปิดของเล่นใหม่เจมไม่ไหวแล้วในการที่เขาจะประกาศของเล่นใหม่เจมไม่ไหวแล้วเจมช่างปริ่มล้นไปด้วยความตื่นเต้นเวอร์แดกเลยเห็นเจมมาไลฟ์ตอนเที่ยงคืนใช่นี่กูต้องรอมึงแค่ไหนเนี่ยผมกังวลมากเลยผมพูดไปมันทำให้แฟนเพื่อนกับเพื่อนผมมันทะเลาะกันจะมีอะไรเล่าให้คุณฟังอย่างหนึ่งจะมีเรื่องชัดชัวร์เล่าให้คุณฟังอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เจมได้ยินมาจากไอ้พอดแคสต์อันหนึ่งพอดแคสต์สารเลววันนี้เป็นพอดแคสต์จากสกอตแลนด์ซึ่งมันก็บอกว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับผมชื่อทอมมี่เพื่อนผมทอมมี่นะมันทำผมหงุดหงิดมากเลยคราวนี้คุณต้องเข้าใจในเมืองผมเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆมันจะมีพี่อยู่คนหนึ่งพี่คนนี้แม่งชอบนอนกับเมียชาวบ้านแล้วทุกครั้งที่เขานอนกับเมียชาวบ้านเนี่ยเขาชอบเอาปลาแมคเคอเรลกระป๋องอะไปตั้งไว้หน้าบ้านเป็นวิธีแบบประกาศศักดาแล้วไม่ก็ขอโทษอะไรสักอย่างเพื่อให้แบบเป็นแบบการถ่ายโทษให้สามีว่าแบบกูบึ้จำบึ้กับเมียมึงเพราะฉะนั้นขอโทษเอาแมคเคอเรลไปกระป๋องหนึ่งคราวนี้ตอนนั้นผมโกรธทอมมี่มากเลยทอมมี่แม่งเป็นเพื่อนที่ห่วยแตกมากทอมมี่แม่งทำอะไรสักอย่างให้ผมโกรธผมก็เลยเอาแมคเคอเรลกระป๋องไปตั้งไว้หน้าบ้านมันแล้วพ่อแม่มันก็ทะเลาะกันแล้วพ่อแม่มันก็เลิกกัน
ผมเลยบอกโทษผมเลยแค่มาสารภาพในกลางบอดแคสต์เฉยๆว่าขอโทษทอมมี่กูทำลายชีวิตมึงกูทำลายชีวิตทั้งวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ของมึงแต่ขอให้อย่าอ่านชื่อผมไม่อยากให้ทอมมี่รู้ว่าผมทำชีวิตมันพังเจมอ่านแล้วเจมแบบจะนั่งฟังแล้วเจมแบบชีวิตมึงเนี่ยชาติชั่วมากเลยแกล้งเพื่อนได้แบบพ่อแม่เขาเลิกกันทำช่วยชีวิตพังกำลังวาดคอนเซปต์ม็อบที่เอาไปทำมอดไมน์คราฟอยู่เลยร่างแบบมา10 รอบพยายามทิ้งก็ง่วงเหลือเกินเราจะให้โอกาสมันนานแค่ไหนกับสิ่งเนี้ยเราจะให้โอกาสมันนานแค่ไหนอารมณ์แบบกี่ทุ่มฉันไปละฉันไม่อยู่ละเพราะจริงยาเจมอะมันออกฤทธิ์นะเจมเลยง่วงแต่มันมีสิทธิ์ที่ยาเจมอีกแป๊บหนึ่งจะเลิกออกฤทธิ์ก็ได้เหมือนกันเว้ยเพราะฉันเจมแบบพอไม่ได้ยินเลยอยากควักทอมสันไปกราดยิง เออตลกดีโคตรเป็นเพื่อนชาติชั่วมากอะโคตรนิสัยแบบเด็กฝรั่งเร็วๆอะเก็ตปะเด็กฝรั่งเร็วๆที่แบบกูคิดเลยไม่ออกกูแบบทำพ่อแม่เขาเลิกกันดีกว่า เด็กฝรั่งมันชอบเล่นพ่อแม่เว้ยมันชอบเล่นพ่อแม่ไม่รู้เป็นไรแม่งเป็นสิ่งมีชีวิตชาติชั่วนิดนึงเด็กฝรั่งเนี่ยหนาวสุดๆเลยตอนนี้ฝนตกผมไปพูดความลับมันตอนนี้คือผมอยู่ไม่สุดเลยกูอยากพูดความลับให้ทุกคนในนี้ฟังหรือเปล่าไม่ใช่ อย่าปล่อยปะเราทำพลาดไปแล้วหลังจากนี้จะทำไงต่อก็เรื่องของเราละ bro literally milf hunter จมูกตันเฮ้ยเจ็บต้องรอนานแค่ไหนเนี่ยไอ้ประสบทำไมช่องนี้มันนานเหลือเกินเจ็บง่วงมากเลยหรือว่าเราแบบเล่นกับเต้มาน่าจะตื่นเล่นกับเต้ไหมน่าจะตื่นเล่นกับเต้ไหมน่าจะตื่นมาแล้วอ่าดูให้ดูเต้ปุ๊บมาเลยอ่าเราดูนี่นี่อ๋อยังไม่ดูโอ้ The War World Salted by the blood and sweat of generations. เราดูนี่นี่ดูยังวะ War is all that remains. It rises from the dust, ยังไม่ดู echoes in the sky, a promise, อ๋อเราดูแล้ว cacophony of endings. ดูแล้วจำได้มันแค่เหมือนเป็นอันยาวขึ้นหน่อยบัง Sanguinius' his sons, angels of death. Angels of Death We belong. เห็นหน้ากากตะกี้แล้วมันคนละมันไม่ใช่หน้ากากไอ้ไทม์แมริส Our veins burn with his wrath. Our twin hearts hammer with his rage. War is all that we know. น่าแล้วตัวที่โดนอ้วกใส่จะเป็นตัวอัลตมารีนด้วยนะ
muscle retreat. There can be no mercy. There can be no peace. There is only war. Let's go คนที่ดูตอน Hello นี้ everybody, คือ we are live. Welcome Right, to man. this very special Ganga. Warhammer 40,000 Armageddon unboxing. Chai. My name is Adam. I'm joined by my friend and colleague Eddie. Right, absolute pleasure to be Eddie. here. We have an amazing box set. to ว้าว unbox นู่นไอ้ today. Alienware นี่ The นะ Armageddon box, the launch set for the new edition of Warhammer 40,000. เจมส์รู้จัก Got คลิป some เองหรือเปล่า boxing, แต่เดี๋ยวรู้สึกว่า space คอม resin, Alienware ไปเลย stuff เท่ like มาก that. เลย So I can see it's Cool, right? ไม่รู้มันดี great. เปล่า That's new, that's new, loads of good stuff. คือถ้าเกิดเจมส์เป็นเด็กวัยรุ่นนี่ไม่แคร์เรื่องแบบ Everybody for joining us. I've been สเปค keeping an eye นะ on the เจ้า chat ของซื้อ as we, Alienware waiting เดิน to แพง begin. มากเลย It is lovely to have you all here. There's people flocking in from around the world. Let me tell you how it's going to work. For the next 45 minutes to an hour, maybe. 45 minutes? Eddie and I Bloody will hell, open it's like this 1 box, a.m. Take everything out, show you in I can't detail be here for all the 45 Warhammer minutes. goodness that's inside of it, and just have a good time sort of getting excited Yeah. about the launch box for the 11th edition of Warhammer 40,000. Yeah, we know a few things that are in this box already, of course. We've Yep. seen some of them previewed on the Warhammer Grot community week this website. week. We had Well, hold on. 5 grots to come in. There's a chaplain we know about, a weird boy. ครับ some บ้านเรา insects, กำลัง some นอน orc boys, นี่มัน loads คือ of ที่ stuff อังกฤษ we know is coming. นี่คือที่ UK While we อัง wait กฤษ for ตอน the นี้ chat to come up, น่าจะอยู่ที่ประมาณ thousands of people filing in on YouTube and Twitch. It's nice for everybody at home. Just tell us where you are. The Warhammer 6 โมง community ป่ะ is a ทุ่มหนึ่ง global ป่ะ community, and it's really exciting อังกฤษตอนนี้ to จำเดา see where คือ you're 6 โมง tuning in ทุ่ม from. หนึ่ง Give your location a shout out while I get the locations pouring into the chat. Eddie, done any Warhammer hobby lately? I have. I've been painting some Warhammer 40,000 things. I painted some orcs and some space marines. I can't show you them just yet, but we might have a look at the end of this show. Very good. And you, while you were at Adepticon, you played in the event, right? I did. I got to play in the championship for Warhammer 40,000 and the team event. I took some Space Wolves, some Dreadnoughts. They did all right. Fantastic. How about yourself, Adam? You been painting anything? Yes, so I have. Perhaps not as much painting as you, but I've been painting away on something in this set. And also, I've been listening, as I do, to Ashes of the Imperium, which is the Great book. audio book for the first book in the Scouring sequence. And I love it. It's really great. There's some awesome battles and political... Ash of the Imperium Thoroughly hooked. มันคือ scouring เหรอว้าว So, the เข้าใจ chat has gone wild. I can't possibly shout you all out, but we've got Texas, we've got Sheffield, we've got people really near here, Gamston near Nottingham, people in Germany. Somebody says Ulanor. That's a good location for this particular event. Georgia, Ireland, ใช่ทุ่ง Canada, กว่า so many people from so many great places. Thank you all. ทุกคนที่นั่งดูเจมส์อยู่เป็นไงบ้าง คนที่นั่งดูอยู่ Spend a little คุณ while with us. Absolutely. Nice. So, เอ๊ะเสียงดัง what เกิน have ไป we วะ done? ก็เสียงดังไปบอกนะ welcomed you. We've introduced ทุก ourselves. คนง่วงไหมเอ่ย We've talked about where you're from and a little bit about our hobby. Is it time to just get started? I think we should probably open up the box. Great. So, Oh, yes, this please. is Thank you. Open the Warhammer box. 40,000 Armageddon, the launch No, box. below, 11th below. edition. I have a relatively blunt mold line scraping tool, and I'm going to use this to pop the seal on the back. Nearly show you the front. As I do Official ยังไม่ตา Warhammer สว่างอยู่ mold line remover tool. Exactly. It's the That's most the tool dangerous. you want to open up your box. as It's well, the most dangerous item that I can be trusted with live on air. I That think is it's true, fair to legally say. true. So, there we go. One box. All It's a right. hefty box, Open. isn't it? It's, It is. Shall we crack it open? let's do it. Let's do it. Oh, โอ้โหทำไมไม่ให้ดูขอบกล่องในซาเร็ว There you go. แต่กล้องแบบ Thumbs off. I'll take that. Lid. ยี่ Thank you ตัว very กรอ much. ดนิดนึงวะ So here we are. It is absolutely just loaded Okay. with frames of Citadel miniatures and bases. There's always somebody in chat that says, what size is the base? The answer is, there's loads of them. โอ้ And นี่ there's no base หนึ่ง further สอง down สามสี่ in. ห้าหกเจ็ดแปด Don't เก้า worry สิบ too สิบ much about that. สิบสอง Let's สิบ pull สาม out all สี่ the สิบห้า frames, have a quick look at these. 15 ตัว We'll go จาก through ฝั่ง every Imperial เป็น We will show you ไอ้ the นี้เป็นสี painted แดง models ของ as Blood well. Angel Of หมดเลย course, It's not just going to be plastic. But if you're like me, ก็ you like to 15 open ตัว the รูน boxes มันจะมี and see all the ตัว cool ถือ things ธง that are in it. ตัวหนึ่ง So where เป็ do น we begin? This เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ flag I'll bearer take เรีย the กว่าอะไร orc วะ stuff. Happily There you go. take the orc stuff. Yeah. อ่า So this appears to be a kit อย่าง of ที่บอก orc กำลัง characters. คอนเซ็ปต์มอบที่จะทำมาขาย So อยู่ you've ตอน got นี้ you got a big อย่า banner in ทิ้ง there. เป็น There's ร a อบ big chopper. ย้ำทิ้งเป็นรอบ Someone ที่หนึ่ง looks like ช่วยละ possibly some kind of orc medical specialist. Okay. Perfect. Put Next those out. down there. Put those down This there. Oh, is a medical specialist. command frame, and เรียบ it ร้อย has a ออก Space มี Marine character, big Pain cloak Boy ตัวใหม่ and relic shield, Classic stuff. and then an enormous orc, which is clearly some kind of war Hold boss. on, We'll put that in the middle if there's a bit โอ้ of ย both. วอลบอส That's, ในกล่องด้วยว้าว Nice big chopper there. So I'll stick this on my side. There we go. What? Next up, again, more Space Marines. This is a mix of Gravis armored Space Marines and Gravis then you've got armor, some okay. character models. A large standard for an ancient. Yeah. So I'll keep this one on my side. Your turn, See some Eddie. head options in there as well. I'm going to go with whatever this looks like. This appears to be some kind of orc vehicle. Definitely on the kind of Hey. freaky end of the spectrum. We've got some tracks there, some tires. I see a chopper. I see some rockets. There we ร go. ถถัง
Definitely an orc vehicle of some sort there. Don't think we've seen that in the trailer. No, that is an unrevealed thing. Next, we saw this guy on Warhammer Community. This is clearly the Weird Boy, and he comes in lots of parts. There you go. That's the Weird Boy frame. If you want to have a quick peek at the Weird Boy frame, these crazy halo of wires and very cool model. We have Hey. seen that one already, but an excellent model. One of the stars of the box. So, this is pretty obvious what this one is. This frame here is a land speeder. Hello. We saw that causing mayhem. Lots of in people the cinematic speculating trailer. if we were going to get a land speeder in this box. Ah. You do in fact get a land speeder. That in is this the box. answer to this particular Ravenwing fan's prayers. Next up, Space Marines. สวัสดีครับ in, เจสวัสดีครับผม Mark 10 เป็นยังไงเอ่ย power armor. These are intercessors. There we go. ที่ยังไม่ง่วงพอ We'll ต show อน you all of เที่ยง these เผล in อ lots ไป more สั่งกาแฟ detail, ด but we're trying to give you the full experience of what it's like to open this for yourself. Oh, here we have. We've Intercessor. already seen some of the Vanguard veterans, We right? have, yeah, we've seen one of the Vanguard Perfect. veterans, and obviously they also appeared in the cinematic trailer. เหมือนกันครับ Some kind of orc walker. Perfect. หมายถึงกินกาแฟมาเหรอ A Space Marine เจมส์เป็นคนกินกาแฟไม่ได้เว้ยจะกินคาเฟอีนไม่ได้เพราะฉะนั้น I เจ was มส์ going แบ to บ say these two Yeah, frames Ni are không một identical, thuần luôn. and you can have them both at the same time. Oh, excellent. So นี่ this ขอโทษล้วน is, แล้วนอนดึกมา of all นอน boys เกือบเช้ามา and 2 วันแล้ว lots นอน of ตี 4 shoppers แล้ว in ตื่น there, เช้ามา shooters, 2 วันแล้วเป็นแบบ lots วันนี้คือ of เบลอเยอะ head มากอะ options วันนี้คือ as well. โค The ตร heads เบล are อ separate, so a little bit of วันนี้เลยแบบไม่ไหวแล้วเจมส์ in แบบ there as well. แบตใกล้หมด Some แล้ว nice big orcs there, 'cause see some orc knobs in the mix as well. So. Perfect. And the final frame to come out the box, and a surprise to absolutely เอ๊ะ3 ตัวด้าน nobody, ขวา of course, Terminator นี่ that enormous gun rig that we saw in the video. Yes, there is an enormous great cannon there, and โอ้ some kind of orc walker, and we'll find out more about that in a little bit. Perfect. And โอ้ for the ไม่ base คุยเลย enthusiasts out เนี่ย there, มี I know Terminator who you 3 อั are. น There are มี three แช more ปเลน bases, คนหนึ่ง two มี across the orcs, Intercessor อยู่ and 5 those ตัว races. So Mi if you look down standard. inside, there is now Oh, a box oh, within a oh, box. This is where น all อน of กี่ the ชั่วโมงนะ paper นอนมาแบบ components of 4-5 ชั่วโมงต่อวัน Armageddon อะ live. จริงๆตอนเนี้ย I will crack it open. It's snugly. เฮ้ยเห็นฝั่งออกแล้ว let's go เห็นวอลบอลซะห Before นึ่ง we get to that, should we There you do? go. Yeah, you do that while I do there's หนึ่ง another ส thing อง here. We've got เฮ้ยไป sheet เอากลับ transfers. ไปวัน This is a joint sheet between the Space Marines and the Orcs. What you've got in here is baby. a quite a nice selection of stuff. You've got a bunch of Space Marine chapters and a bunch of Orc clans. The Space Marine chapters are all ones สติ๊กเกอร์ that แบ่งกันเหรอ are ระหว่างออก taking กับ part Space Marine in, แอบไม่ชอบอะ the attack on คื Armageddon. อ basically. พอสติ๊กเกอร์แบ่งกันมันได้มีตัวเลือกสติ๊กเกอร์น้อยลงอะไม่สติ๊กเกอร์แต่ดีแคลใช่ The events that they're depicting on Armageddon. So you have the Ultramarines, the Blood Angels, the Salamanders, the Crimson Fists, and the White Scars. ให้น้อยมาก All forces which are sort of prevalent in this Yeah, operation to reclaim All the Armageddon. ones that are kind of taking the forefront in Operation Imperator, which is the attack to reclaim Armageddon from the Orcs. You've also got some Orc clans in there as well. พี่ชายนอนแบบ Some ปลาโล gods, มา some evil sons, some 4-5 ชั่วโมงต่อวันไม่เดินอยู่แล้วลม and กระ then บุน some แล้ว generic ones as แล้วคือ well, เป็นคน some ด้วย custom markings ด้วย and หอบ things. แล้วก็น้ำหนักด้วยนะ มันเป็นคนที่นอนแบบคุณภาพไม่ดีอ่ะเคยไปทำ sleep test มาแล้วแบบนอนคุณภาพไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นมันคือ 4-5 ชั่วโมงที่เป็นแบบนอนคุณภาพห่วยหมดเลยเว้ย There we go. เพราะฉะนั้นก็ This พัง is all Wait, of oh, the yeah. paper that you get inside the Paper? All Armageddon the box set. rules components, basically. Exactly. So I guess we start with the biggest thing. Let's go with the big book. Yeah. Perfect. So Correct. this is Operation Operation. Imperator. This is a enormous hardback lore book. This is a tome just full of the โล story. งเดียวนี่คือมีแต่สตอ There รี่ might be spoilers within. น่าสนใจ This is the story of the Space Marines' mission to reclaim Armageddon. อ๋อเต็มไปด้วยสตอรี่ของไอ้ภารกิจ Space Marine ที่จะมายึด with ดาวอเมริกาดอนคืน stories and art, the narrative that explains the events. There's a gatefold which shows an enormous map. Can I? You get a big map of Armageddon in There we go. So this is Oh, like a แผนที่ดาวอเมริ proper กาดอนเลยเหรอ old school campaign book. It's got more detail on the battle for Probably than Armageddon. Anywhere, Yeah, any one more place detail than in the we've ever had world. before. We've had a few kind of supplements and campaigns in the past that have gone to Armageddon, but this dives into it หนังสือ even ชื่อ more detail, Armageddon and Operation particularly focusing on Imperator the forces of the Orcs and the Space Marines. Operation One of the things that I Imperator, really okay. like about it is that in each of the war sorry. zones that it features, Armageddon there is Secundus, a list of Armageddon the different Prime. Space Marine chapters and the different Orc clans that are taking part in the battle. And you can see here, you've got Space Marine chapters like the Marines Malevolent, the Angels Eradicant, the Storm Lords present, the Subjugators. So there is a whole bunch of different Space Marine chapters that are taking part in this, as well as the Shiha Chewbacca. Blood Angels, obviously, who are leading the น้อง chapter. เด็กจัง It gives สุด it a หล่อ real คุณ feel แค่นี้ of a, ดีจริงกว่านี้ผม sort of a historical recounting of events, which is Yeah. really quite ยิน exciting. ดี And เข้ามา if ค you รับ look มานั่ง for ดูไลฟ์วันนี้อยู่ books to connect your มันคือ army ไล to ฟ์ the เปิด games ตัว you're playing. This กล่อง feels like ไอ้ perfect รุ่นใหม่ material ของ for Warhammer เนอะ games or- Warhammer เข้าซีซั่นใหม่ เอดิชั่นใหม่ It is, แล้วก็มานั่งดูกันว่า a เป็น nice ยังไง big แล้วก็ hardback book. There's oh my loads of god stuff in there. 120 pages. 120 ถ้า pages เจ๊ long. พูด It's มาตอน pure นี้ lore จะ as แปลก well. ใจ This สุด is absolutely just ๆนี่ก็คือ loads of Friday background ว่า book ของ tells พี่ it. พุทธ
Worth saying about this book, Friday this you. is exclusive to this box. A lot of the other components we're going to go through today will eventually have separate releases individually or in other boxes. You're able to pick them up outside of the Armageddon box. This book, Operation Imperator, is exclusive to this box. So if you want to get your hand on this lovely เกมเหรอครับ hardback ชื่อ campaign คุณ book, Warhammer คือมันเป็นแฟรนไชส์มันมีหนังสือมีเกม Right, มี so next Yeah. up, delving in. แต่มีไอ้นี่ด้วยอันนี้เรา perhaps the กำลัง most, เปิดตัว pedestrian item, but still extremely useful. This is the assembly guide and. เปิดตัวไอ้นี่นะ Warhammer ซึ่งก็คือแบบเกมกระดานสงครามที่คุณเอาตัวทหารเล็กๆของคุณไปโยนลูกเต๋าว่าจะยิงตัวอื่นได้หรือเปล่า นี่เขาเปิดตัวกล่องใหม่ ซึ่งเขาจะเปิดตัวทหารกลุ่มใหม่ ที่คุณก็เอามาเล่นแบบเหมือนหมากรุกอ่ะไม่เหมือนหมากรุกแต่ว่าคุณต้องมานั่งทาสีหมากรุกของคุณให้เป็นแบบ this obviously, ให้เป็นทหาร very สวย different options ๆแล้วก็โยนลูกเต๋าว่าหมากรุกของคุณจะเดินแล้วก็โจมตีสำเร็จหรือเปล่า เนอะมันมีหลายอย่าง คุณลองคิดภาพว่าหมากรุกคุณแบบเดินไม่พอมันมีปืนด้วยแล้วคุณต้องโยนลูกเต๋าว่าหมากรุกคุณแบบยิงโดนอีกตัวหรือเปล่า As a person who's not the best model builder, actually, I find the push fit nature of this has been really good so far, so I'm enjoying it. Next up, and this will be of enormous excitement to people who really are at the cutting edge of playing Warhammer 40,000, is the core rules. This one has never been opened. There we go, allow me to... this is the core rules for Warhammer 40,000. It's everything... กดเหรออย่างนั้นเลยเหรอ a game of โอ้ย Warhammer กด edition ใหม่ let's go it's a nice compact version of the rules, so one ideal for หมากรุก taking แต่ to a battle ใช้ตุ๊ก with you. ตาสันเจ้า This มา is เล่น basically the engine that drives the new edition, right? This is the new core rules. that เริ่มต้น interact นี้ with คือ your ดู existing สกิน codex Battle Pass and อยู่ all the different detachments and things that will be coming. ไม่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเว้ยมันใหญ่บังอาจสกิน Battle Pass เอาไม่กวาด This คี is ย์บอร์ด the ตี thing that creates the games of Warhammer 40,000. So มันใหญ่กว่านั้นเยอะเว้ยนี่เรามาแบบ inside your figure case or whatever, edition it's ใหม่ good to go. Worth saying also at this point, the Warhammer 40,000 app will be being updated in line with the new edition at the time of the launch, so you'll be able to use that to full effect. It should be very exciting. Yeah. Right. Next is this pack here. On one side, Orcs. On the other side, Space Marines. And this is, if I can get it open without causing any damage, perfect. This is all of the data cards. For the units. Do you want to split them down the middle? การ์ดตัวละครเหรอ So obviously, if you already have a Space Marine or an Orc ก็จะเป็น codex, การ์ด you've ที่ got แบบบอก rules ว่า for ตัวละครไหน units แบบ already. This ทำ will ดาเมจ give เท่าไหร่มี all of the HP rules เท่าไหร่ for มี the สกิลอะไรบ้าง มี content วุฒิอะไร in บ้าง this อะไร box, อย่าง so เงี้ you ย can add them into your existing army. They're very portable, nice size, but big enough to read, so very useful. They're just my jam because you can keep them on the side of the ถ้า table. เปรียยบ while กับ The rules for these will ลี also ก be เล in เจน the ตอนนี้ Warhammer ก็น่าดู 40,000 app, แพทช์ but ใหม่ if you พร้อม like สกิน to ประจำจริง lay your army's rules คลิป out ทำลายกระเป๋าตังค์มาเลย tables that are easy to see and reference, very useful for that. yes Right. So, Yes. let's put that out of the way. So then there are two more boxes of cards, and these are massive. Which one do you want to do Oh, first? God. let's do chapter proof first. I think. Great. There we go. I'll get it out without. Oh, To break it. oh no, try not to. There we go. So, chapter Ui, yum, approved innit? cards. Tell us about chapter approved cards, Eddie. So, chapter approved will be a familiar concept for those of you who already play lots of games of Warhammer 40,000. This is basically the mechanism for creating missions in this edition of Warhammer 40,000, okay. much as it has been for previous editions. เราเลือกมิช The ชั่นสินะ difference with this chapter approved deck is that this is the tool you use to create any mission for any game of Warhammer 40,000, not just for match play. This is for all types of games. So if you want to play a very narrative game, or if you want to play a ไม่ very ต้องมานั่ง competitive เปิด game, โคเด็กแล้วสินะ tournament or something like that, this is still the เปิ same ด deck. Narrative แต่ว่าประเด็นคือโค all เด็ก the way through it. We've talked เท่าที่จำได้ about โคเด็กคุณใช้อัน already, เก่าได้เว้ย what คุณใช้ we've โคเด็ก tried เก่าได้อยู่ how this, แต่ว่า creates very narrative games and how คุณใช้โค armies เด็ก play เก่า into ได้ that, อยู่ แต่ but ว่า this is the tool you need to create great มันก็จะมีโคเด็กใหม่มาด้วย It comes complete with a little chapter approved book. ทาวจะมีตัวใหม่ไหมมันยังไม่มีประกาศตอนเนี้ยเพราะรอบเนี้ยตัวร้ายของ edition นี้คือออกซึ่งเจมส์เล่น And you'll be แล้วก็ using ตัว that ดี a lot. ก็คือ So Space Marine แต่ obviously what you've got here, as well Blood as all those Angel models, ซึ่ง is Space all Marine the เจก็เก็บอยู่ rules เหมือนกัน stuff เพราะฉะนั้น to start ใหญ่ playing Warhammer 40,000. ในอนาคต Yeah, อัน right out มื of ด the มน box. ของสิ้นเดือน This is a box มีเพียงแค่ definitely กระเป๋า designed for ตังค์ที่ people ว่าง to เปล่า start กับออโต playing บรีตัว straight ใหม่ away in the new edition. And then finally, Whoa, this Dominatus new. is Yeah, one it's a of our new cards. edition of Warhammer. So I'm barely awake. Dominatus is I'm something barely different, alive at isn't this it? moment. Yeah, Hello, so, Yoshi. How are you the doing? chapter approved mission Hello, deck is what you use to create, hello, my beloved man. missions. This deck is what you use to Mission. create campaigns. So there's been a few different ways that we've spelled out how you might want to do a campaign in the past. This is a deck-driven campaign system for Warhammer 40,000. It works alongside chapter approved
generating พอ those ตะกล้อง missions, and it allows you to link your คลี่ battles การ์ดออก together มา in a แล้ว narrative way. ปาตะ So กล้อง this ตะ is กล้อง great if you want to play a weekend of gaming, or link loads together with your gaming club. yeah, if you've got a gaming club and you get to play a game every week and you want them to kind of feel like they're part of a continuous system, เจมส์ this is ตื่น a มากๆเลย deck-driven campaign system, เจมส์ and ตื่ it น effectively มากๆ takes เจม away ส์ all the paperwork, all เจม of ส์ตื่น the เต้น เจม logistics ส์ of having to run a campaign ตื่น and มาก put ๆ it เจมส์ into พร้อม a ดู deck-based สุด system, so you can link your battles together very easily and feel like you have a very compelling connection between the battles. ๆ Absolutely. The Dominatus deck also comes with its own booklet, which is essentially everything you need to know to use it to thread your campaign together. And when we say it's a simple system, we're talking about what, 8 pages long. รอบท and พรีโบ between these มา and your ทับ Trip cards, you อ๋อ are away พัทราโบ playing นะมา a ทับ linked ไอรอนแฮน narrative อุต experience ส่าห์ of ออก Warhammer ของ Podcast. มา And then you can play quite โดน compact สง campaigns as คราม well. They อา only มา need เก to be ดอน like แย่งบ 3 ท games long if ทั้ง you นั้ want น them to be, or they can be great. Let me get this great long straight. things, Is it and like a there's mission huge amounts card of so we don't flexibility just to it. randomly throw minis So at each other? all of that It is a mission within card, the, yeah. So Warhammer basically, 40,000 sometimes Armageddon you box have set. different kind of missions you have to We've, accomplish in the shown you game. all of the, Usually, it's not frames, really a you little bit just of throwing detail, minis at talk each through other. the, You actually have to like so we have a capture, good look you know, at capture models the and concepts. flag, Let's do you have it. to I think hold we the start with my point. favourite You have to half of the box. capture mission So, it's all objective. time, right? Time. Do Yeah. things here and there. Ooh, ooh, oh, oh, ooh. All right. Gretchen, let's go. Oh, Gretchen ใหม่เหรอออก Big Boss, let's go. ไม่ชอบปากเลย Weird boy, okay, weird boy. Banner knob, okay. War boss, okay. Pain boy ตัวใหม่ let's go. It's a new pain boy. War track, wow. Big Mac Dacker rig. Roy's a Big Mac Dacker rig. We love Big Mac. Wow. There's only war. June, let's go. We are back with the Orc contents from Warhammer 40,000 Armageddon. A flurry of activity to deploy all here on the table in front of us. This is all of the Orc models that you find inside the Armageddon launch box, and it is awesome. So many cool things to talk about. We'll go through each อารมณ์เลยสิ to พิม give พ์ you, ชื่อผิด guys at homeพิมพ์ผิดชื่อ the lowdown on what you're looking at. Yeah. Should we start with the smallest of the Orcs? Yeah, this is a properly great box of orcs. No, Worth wow. saying before we dive into the whole thing. Monkey, effectively what what you've got is here is a combat patrol worth of orcs, and then some. a bunch more stuff. Yeah, So absolutely. it works out something about 700 to 800 points worth of stuff. So it's a fairly sizable chunk of an army. If this is your first foray into orcs, and I think a lot of people are getting quite excited about orcs at the moment, rightly so. They're very absolutely. cool. I think a lot of this is a great start to an army. You've got some really solid units. If ได้ you โปร are ด bolting ให้ from an existing orc การ army, วางเหมือนแบบ I've got เข้า a fairly ที sizable orc army at home. There ไป are ช่วง lots of เช้าดีกว่า cool เริ่ม units in this that add new เลยเวลา depth ที่ต้องนอน into แล้ว it. So it's a great box of orcs. ชาอะไรไม่ใช่ชามีคาเฟอีนใช่ไหม Somebody called Darkblade in the chat was saying that the grots are waste of plastic. They're absolutely not. Grots are essential Grots to are every essential. war boss's plan. Yeah, so we're starting with Let's the go. lowest rung of Orc Society here. This is the Gretchen unit. มีคนเขียนว่าอะไรนะ there are พวกกรอตเป็นไอพวก Gretchen เนี่ยเป็น เปลืองพลาสติก ซึ่งไม่จริงมันไม่เปลืองพลาสติกเว้ยไอพวกเนี้ยมันจะเป็นพวกที่แบบไปยืนอยู่ตามมิชชั่นออบเจกตีฟใช่ไหมแล้วยืนแบบถือ ยืนถือสิ่งที่เราต้องแบบ มันจะไปยืนอยู่ตรงจุดที่เราต้องแบบ เก็บแต้มอะ มันจะมีจุดมิชชั่นต่างๆที่เราแบบยืนเอาไว้แล้วจะเก็บแต้มได้อะเราส่งพวกนี้ไปไว้พวกนี้จะไปยืนไว้มันจะยืนงงๆอยู่ The spiked helmets there. Really Yeah, ในระหว่างที่เราเอาไปสู้ and also some of the weapons are quite reminiscent of Gorka Morka era grots. It's almost like it's the greatest hits of sort of grots through the ages. It is, yeah, they look great. I like it. So anyway, we've had. We're not going to dwell on grot grots week. for too long, though. So should we There's go? more exciting things. Should we in go the box. upper level? Let's in go upper level. at the Orc Boys. There are 2 units of 10 Orc Boys in this set. You can see them here on the screen. They look fantastic. Essentially, it's They do nine look boys fantastic. and then a boss knob to lead them. Yeah, so orcs are the absolute mainstay backbone of an orc army. This is a brand new unit. Every model is new. The thing that we know about the new orc unit already is that orcs now come with a slugger and a chopper and a shooter. So immediately into the new edition, they are going to be great in shooting, great in combat, a more flexible unit. The
they have a boss knob. ชา in ไต้ห each วัน unit. ผมจะ The ผ boss สม knobs น have มดู slightly หน่อย different weapons. There's a สด combi ต้น rocket อุ่ on น one ๆด้วย and a นอน custom หลับดี shooter on the other. It's worth อารมณ์เหมือน saying one of the big เธ requests อ of all ประ players กัน is สินะ the combi rocket and the combi แต่ shooter อัน now นี้ have ขยับ different เป็น stat ฝูง lines. The ชาย combi rocket is a ไม่ชอบ real ออก rocket rather than being a kind of mortal wound dealing thing, and the custom shooter just gets you. เขาบอกว่าจะมีใส่ออกบอยส์มา2 กลุ่ม They are กลุ่ม really ละ cool. 10 ตัว I ก็ mean, คือ 20 every ตัว single model พวก is คุณ a จะมีออก wonderful บอยส์อยู่ character แบบ model. Some of them have got like 40 weird ตัวแล้ว sticks ตอนเนี้ย hanging แล้ว off จะ their มี belt. อีก Stick bombs 20 and ตัวเหรอ things. They do 4 have 5 explosive 6 60 ตัวเหรอ ไอ้ Shadow ตัวนี้แบบ What I'd like to do is เฮ้อ pull the knobs out of the unit for a second and just show you มี them SM side by มี side. Space Marine ไหมหรือกล่องล้างสต็อก Get a nice close up because I just think มี SM these are มี really Space Marine impressive. ใหม่ไหมหรือกล่องล้างสต็อก Yeah, the ไม่นี่คื Orc อกล่องใหม่ models หมด are เลย very เพราะฉะนั้น large, models. I โอ้ think ท่า they're เก่งมากเลย almost อะ as big as some of the war bosses. Yeah, we've เพราะ seen, ฉะนั้นเรากำลัง previous ดูอยู่ editions. ว่าเราจะได้ But Space the Marine แบบ fact มี that อะไร they've บ้าง got two เท่าที่เจมส์ดูแล้วเนี่ย มี sets of Standard options there. ไอ้ So, Standard these Bearer are ตัว the หนึ่ง Orc boys, as I said Intercessor before, 5 ตัว 22 mobs of มี 10. Chaplain Kind of คนห like นึ่ง the mainstay for มี the Orc. It's Speed really good, right? They and fight Land really Speeder well, ห they're นึ่ง tough. The thing มี that really Terminator makes Orcs work 3 is where you start adding characters into the ตอนเนี้ย units that gives them lots of อีก cool 5 ตัว abilities. คือใคร And there's วะ a bunch of stuff in this box that can do that. and we ถ้า can อยู่ have a look ดี at ๆ ได้อิเซไค Yeah, เป็นโลกฟุต absolutely. ที่เขียว So จะไม่ next ลัง up, เลแม้แต่วิ up เดียว here ที่ near the เกิด front, เป็น I'm พวก moving ตัว to- นี้ There we go. Fantastic view here. This is the Orc's big boss, which is Big sort boss. of a new thing inside the Orc force composition, right? Yeah, so at the moment in your Orc armies, you have your war boss, but then underneath him, you haven't really got any other characters that fill in the sort of boss level role. So the big boss is basically like a war boss in waiting. He's the next level down on the rung. He is the enforcer of the war knob boss's there. will across the rest of your army. Terminator and he นี่ is an Skynet absolute ส่งมา baller. Kind of hoping that the war Dum, boss dum, might dum, not make it dum, through the battle as Yeah, well, if the war boss gets on the wrong end of a power fist or something, he has to step up to take the war boss's place. He wouldn't be too sad about it. But in game terms, he is a really useful little piece because you put him in amongst either your boys or your knobs, something like that, and he makes the unit hit harder. He himself is a wrecking machine in combat, but he gives the whole unit +1 to charge and also sustained hits. So you can imagine that on a big unit of boys or a big unit of knobs or something, charging into an enemy unit, it's going to make an absolute mess. Somebody said, is he smaller than the Orc boys? And the answer is no, he's an absolute unit. He is. Let me stick an Orc boy alongside these guy and you'll get a sense for... โอ้ยจริงสวยเนี่ย Yeah, he stands a little bit taller than the knob leaders in each of those. จริงสวยเนี่ยเอาจริง Absolutely. So, next up, if we've had the big boss, we should do the guy on your side, Eddie, which is the banner knob. Yeah, another one of the leader units in. ตอนแรกคาดหวัง This is Bad the Moon แต่ banner ดู knob. ทรงไม่น่ามา Warhammers, of course, a อืม big ไม่ part มี of Orc armies. ไม่แต่ For Bad kind of Moon ก็ since อยู่ the ใน army นี่อยู่ดี started, ป่ะ every ทุกคนก็ war boss สามารถ needs to คิด have แบ a ช war Bad Moon ได้ banner อยู่ somewhere ดี so อะ the boys know what they're following. This is a beautiful model. If we talk about the model first of all, That's what excites me is the way that the วิ design ธีนอนหลับ of the banner ง่ายๆหาอะไร will let อุ่น you really ๆช็อตก่อน customize ระหว่าง it to น your อน own orc ก็ทำให้ตุ่น right? So it's got ก็ sculpted เต้ระหว่าง you นอน can see there. But there's the spaces left that you can use the decals from the decal sheet to theme it after your own clan Oh. and give him the sort of markings and glyphs that you want to reflect your own war boss and the force he leads. Yeah, so this one here that's been painted by the heavy metal team beautifully uses the decals, uses the Goth decals. So this is probably part of Gazgul's wider war somewhere in Armageddon. But you also have a nice big flat space there to use other decals, Bad Moons, or you can paint your own. And then you've also got some sculpted on bits. Banner In knob terms of the game, this is a very powerful piece. It has the support Space rule. Wolf ก็น่าสน What ใจ that ครับ basically means is that if you have a unit, จะมีใหม่ you ไหม can have a leader unit. Space Wolf จะไม่ข่าวนะมันไม่มีใครพูดนะว่าจะมีใหม่แต่เรายังมีความเป็นไปได้ว่า Lehman Rush จะกลับมาถ้าหัวหน้า Primarch ของ Space Wolf กลับมาเราก็คือแบบจบอะแต่ Space Wolf เพิ่งมีปล่อยกล่องใหม่มานะไอตัวแบบ Battle Box อันใหญ่เลยอะไอตัวกล่องอันใหญ่ๆของเขาเลยอะ Shrugging off bolter wounds. Yeah, so inspired by the presence of the war banner, they just shrug off even. Space Wolf มีนี่ใหม่ด้วยมี And then when the war is active, QT ใหม่ also gives ใช่ them +1 toughness. Space Wolf So มีกล่องอันใหญ่ even อันใหม่ basic Space boys Wolf can มี be QT shrugging มัน off ใหม่ things like heavy bolter fire very easily. Absolutely. Here you can เจมส์กอดเต้ผมกอดแฟนแต่อยากกอดเต้นะ Or boy for sure. ดูแบบตัวละคร So again, เขา a มีห very มี big, ดี full impressive เอ๊ะ model. Would probably stands behind your war boss. Absolutely, yeah. In battle. Out of trouble, but สงครามมาเกดอนตอนที่ So, 4หวังว่า next จะ up เป็น then, รอบสุด let's ท้าย show the Pain Boy. This is essentially a Pain Boy ตัว battlefield ใหม่ medic / doctor for your orcs in the loosest possible I think terms. medic is a generous term. So I think first off, the model is very fun, right? So this is, I think, the first time was Plastic Pain Boy. You can kind of
see already from the model what he kind of does. He kind of mends your orcs if they get Sort shot, of. reattaches arms and heads and things if they get blasted off. He comes with a grot orderly. This is ยูทีม the กล่อง 11th เซต grot รูป in the ดี bottom. เหรอครับ It's a really fun model. I think the grot พูด orderly ยาก is อะ one And of my favorite essentially, things he's in a the set. token really for your force, isn't he? Because he has an ability to use him in the game. Yes, so in game terms, what the Pain Boy does, แม่ another เล็บโคตร support ตัวแม่ model, so again, a model you can put into a boy unit or a คือ non unit มันไม่ใช่ alongside Space Marine ที่ your แข็งแรงที่สุด boy เอาจริง He ตอน gives เนี้ย the ใน unit Q team feel แต่ no ว่า pain 5 up. Incredibly ถ้า good เกิด on your คุณจะ already ซื้อ very tough Q orcs. team ไอเนี้ยอะไรนะ The ถ้าคุณจะซื้อ grot Q orderly team with ของ him Space is Marine ธรรมดา effectively มา a once Angel of gained Death อะ ability where you แล้ว can คุณก็เอา bring มา back คิด bodyguard แบชนิดหนึ่ง units คุณเอามาแบบ into เอาชิ้นส่วน into that Space unit. Rule มา So แปะ once แปะ again, อันหนึ่ง you แล้ว can ทา get สี some เป็น boys to Space stand Rule back อะ up again. มันก็เป็น Yeah, Space Rule แห exactly. ละเอาจริง Stitching limbs back on at that point, or Yeah. putting squigs into empty. Or สุดท้าย maybe เกิดคุณ they're ทา not สีเป็น enough to Space get Rule some คุณ spare แต่ง parts, Space you Rule หน่อย just มันก็เป็น come Space back Rule with เอา something จริง like that. Yeah, so here they are at the No. front of the force here. นั่นคือข้อดีของ Space Marine นะ Should we do orc for scale? We've Yeah, done it he's every about other the same time. size as a Sweet, boy, huh? maybe a little bit bigger. Yeah, but than an he's orc not boy. there for his bulk. He's there for his thinking. สวยนะ lots. สวยนะ Yeah. คนที่ He's ทา also เก่ง got มาก a เลยไม่รู้ kind ใคร of ทา Erty syringe, which is actually หมอ fairly ที่ไม่ได้มารักษา solid แต่ combat. มาเอา It's only got one พัน attack, but กับ it พา does สมอง have ฟรี anti-infantry and precision, which is pretty solid. So That's you not can bad. kind of, So you pick on any every now and again, you will kill something very valuable. So next up, and we've seen this guy already on WarhammerCommunity.com, but this is the Weird Boy. Weird Boy. Incredible looking miniature. It's so redolent of artwork that we've seen. คืออันนี้จะคุยกับเพื่อนมาแล้วว่าเราไม่ชอบ War energy that follows ข้างหน้ามันดูดีแต่ Yeah, เราไม่ we've ชอบ already ข้างห seen ลัง this ด้วย guy. คุยกัน we ดึก also จัง saw เลย it ครับ in วันนี้ครับผม cinematic พี่ดู trailer. He does ดูคอมแบท exactly โปร what โช you ว์ hope ชุด a สไลแมน weird เดอ boy ร์อี does. ก The กล่อง model is ครับ great. ราคาถูก In ไปชาว game บ้าน terms, จ he ริง has the jump, ผม which ยัง Badger, รอบกล่อง which Q allows you to pick up Team one of your Night orc Wing units, ขยาย teleport it แย through ก the อยู่ power of the orc gods. He also ยังไม่ซื้อ blasts สักกล่อง enemy units with psychic energy, and that becomes more powerful the more orcs are around him as well. So that's kind of how they've always worked. They carry on working that way, and the difference now is that you've got an amazing new plastic model. Absolutely. And there you see him at the front. I've done it with every Sorry, other one. So the blue orc is he there? scale, there we go. Him stood next to a boy. He's got a heroic rock to stand on, but even so, he's a substantial orc. The last of the sort of infantry things in this force is, of course, the leader ไม่ of ชอบ the ข้างหลัง orc ก็ song. คิดแบช Here we have ใช่ our war boss, a War really boss. looking model, worthy of leading the war. Yeah, it's a big model, this guy. So I think standing a little bit taller than even some of the current orc war bosses we've had in the past. This guy comes with a custom shooter and a custom chopper, and as you would imagine as well, he gives a bunch of buffs to his unit. They get +1 to their hit rolls, and he gets a bunch of extra rules when the war is active. One of the ไม่ things รู้จะ worth ซื้อ calling เท่า out หรือซื้อ about สไลแมนเดอร์ก่อน this model's rules is at the ก็ moment when you take an orc war boss, a lot of the time ชอบไหนมากกว่ากัน power เหรอ claws on them. Power Yeah, it's all claw, about power yeah, claw because you get extra Facebook ก็เริ่มชอบ strength and good AP, good damage. The custom chopper takes advantage of one of the new rules in the new edition of Warhammer ทำไมขา 40,000. สั้นแท้ Cleave. So cleave basically gives you blast คำถามนี้ดีว่ะ into big units, and it makes him very, very ขา good จริง at ๆก็ตัว chopping คือ through แบบ kind of melee things like Space Marines, Chaos Space Marines, Necrons, that sort of stuff. So I think it makes the custom chopper a very appealing choice, even versus some of the very lethal เท่า weapons มาหนึ่งแหละ you could otherwise ครับ The, ไม่ the, ขาด the chat นั้นจะว่า absolutely เกิด loving เท่ามาหนึ่ง the ก็ซื้อ especially เท่าก่อน the ปะ war boss is getting some, and the skip leg day Orc for scale. You get a set. yeah, so here you this go. เฮ้ยตัวใหญ่กว่าเยอะเลยอะ high as an orc boy. And ไอ้ he's Shadow sitting ดู next ดิ to one of his knobs. He really is an โอเค absolute loser. น็อบตัวใหญ่กว่า fantastic. บอยซับ Really บอส great ตัวใหญ่กว่า leader คน for จริง your- เลย your orc Again, force. a nice big banner on there as well that takes advantage of the transfers. Well, exactly. if All you those want it. decals are going to... Oh, I nearly stuck him in with the boys. Don't do that. I mean, he could lead them, I suppose. Right, so we've covered all of the... ผมติดภาพ the จำวอ the บอส infantry แบบ units, กา but ส there's กู still more แฮ to ตัว go. นี้ไม่บอกหรือ Let's ว่า look at ตัว the ปก first ติ of the vehicles with this force. คือ Track. กาสกู So เป็น this ยิ่งกว่า is วอ r บอ a สป่ะ returning unit for orcs. They've had war tracks in the past. War They had track, war tracks okay. back as far as 2nd edition, I think. This is a fast-moving orc fire support vehicle. It's a bit upgunned since its last incarnation. It comes with a custom shooter, but อยาก also เข้า a วง rocket การ launcher. ซื้อโม That's เดล really นะ where แต่ the ว่า damage เงิน comes ตอน out นี้ of this ซื้อ thing. เกม Rocket เล่น launcher, ไปก่อนแล้วกัน quite a tasty number of ซื้อ attacks, ไพ่เล่น three ดีเล่นใน three บัตเทิล attacks, ตรีชันก็สนุก strength นะ 10 and 3 แนะ damage นำ is เท้า pretty เลยครับ solid. แต่ This หา is คน very เล่น good at ด้วย popping ยาก things หน่อย like elite จากประสบการณ์ infantry, ที่เพิ่ง and ผมเจ also อ you can punch up into even โอ้ vehicles ตัว with ใหญ่ that. แบบนี้ค่อยดูแบบวอ r บอสเลยเนอะ Things like your ผ speed มเพิ่งหัด bar, เล่นยัง your เล่นไม่เป็นเลย ต้องไปเล่นแบบ bikes, ต้อง that ไปเล่น sort ที่ of ร้าน thing. ต้องไปเล่นที่ร้านจริง And just adds ต้อง some ลงสนามอะ
pretty respectable fire support to your fast. ชงชาแป๊บเดียว Yeah, absolutely. คนดูเกือบ the 20 model จริงเหรอ itself is obviously โอ้จริง fantastic. ด้วยว่ะ I'm going to show you. I'm going to very carefully. I always get very nervous holding heavy metal models. You can see all these little แต่ sort ชุดเท่า of ดู dents เข้าตาสุด inside the foot plate that the knob on the back is standing on.
those I'm pretty sure match the hobnails on his boots. แอสคูแม็กอูรุเขาเป็นโชเซนของกอกระหมอบเลยครับ One of เป็ the น things I wanted to คน do ร was วมเผ่าออกทั้ง I'm หมด old เล enough ย and ใน grey เดี enough ยว that I remember ใช่ when war tracks first emerged and we hunted down an original war track and I just wanted to put it next to it for posterity's sake. วอลแทร็กตัวแรกเหรอ Because it's like I remember seeing that ว่ะ original war track แตกต่างกันมากเลยอะ bees knees and super cool and it's still ว้าวแตกต่างกันมากเลยอะนี่คืออันขวาคืออันแรกอันเนี่ย glow up. It really does show the ซ้ายคืออันใหม่ the miniatures design team in the Warhammer studio have just evolved their skill set and the technology available to them to make incredible miniatures. And this war track just embodies all of that. Yeah. It's not the centerpiece It's not, of the Orc no. throng, however. I'm going to carefully put it to the back. The biggest thing, the biggest gun, ดิฉันลุ้น absolutely. คงจะเก็บ the big ให้ฝุ่นขึ้นไม่ยอมแจกสักที So this does exactly what you would think When it we're would so by good. looking at it. It Absolutely. is Big an Mac Orc Mech's Ducker prized rig. possession. It is an enormous walking cannon piloted by a Big Mac. You saw it in the cinematic though. trailer, blasting things out of the sky and blasting through Space Marine forces. It has a formidable amount of firepower in the game. It's got a blitz cannon and a set of rocket launchers. The blitz cannon kicks out a whole bunch of shots. It's got heavy and sustained ones, so surprisingly accurate for an Orc shooting unit. It also gets extra shots when it shoots into smaller enemy units, so anything that's not a monster or a vehicle, you get a bunch of extra shots. The rocket launchers underneath it as well also get some fairly respectable firepower too, and then the whole thing is on a very durable frame because the Big Mac has also brought along a force field, basically. Yeah. So on his back, you can see it here in this picture, he has his force field projector to protect him. The model is just replete with details that are worth talking about. I love all the cabling that hangs underneath it, the sort of ramshackled nature of the Orcs. I'm going to spin it carefully around and show you my favourite real feature, which is the absolute Orky อยากซื้อมา indifferent คิดแบส helmet ให้ safety. โวแท He's น literally ไดโว flanked ส either วย side of him with แต่ these ถ้าผม enormous ว่า long ประกอบ tanks, ทีมมัน which อยู่ are นะ totally ค่อยๆซื้อ exposed to แม็ก enemy มาเติม fire. When I spin it เพ back ราะมัน round, แพง you look ที่ at those มัน red นี่แหละ bits. แต่มัน Like, เก่ง he จริง is ยิงทีคิว absolutely กันด catching straight around. ำแต่ว่า You เมื่อ haven't ฝุ่น considered น่า the จะเยอะ nuance of the น่า force ดู field, though. That's what the เยอะ force มาก field is for. Well, I guess so, and it better แค่ work. หุ่น Otherwise, นี่ you're in trouble. ทอแม่ง This ห is กข้อเลย on legs, and I absolutely love it. I've bought some props in. Somebody in the chat has called me out and said that that's not the original war track, by the way. And you're right, that is a Gorka Morka era We war couldn't track. find the original one. If you imagine, the Warhammer archive is like going into something from like a spy movie and looking through thousands of models on shelves. And I found the first really old war track I could and used that. So fair play, good eyes. You score 1 nerd point. Here we see some other Orc walkers. So we have a Killer Can, a Death Dread, and they're stood next to the Dakar rig. Gives you a sense of its place within the sort of Orc walking things pantheon. Absolutely. You could imagine that the Dakar rig works perfectly well alongside any Orc army marching alongside your boys, but it fits in very nicely if you have a Dread War, if you've got lots of Death Dreads, lots of Killer Cans. ชอบ You can มาก imagine ชุดนั้น if you have an เฟ่ Orc mech who เหมาะ particularly กับ likes building เหมาะกับใส่ dreadnoughts, that he would want to accompany ออด them แบบ to ฟ battle, ง the way that he would do that ยิงแล้วหนี in the back of แย่มากเลย one of these Dakar rigs. Absolutely. So we have essentially, I think, shown you the Orcs. There are a few questions about how the Orcs scale with some of the other things in this set. I'll keep a few of these to the side so that when we show you the Space Marine half of things, ปลื้มบอกว่าฝุ่นเยอะไม่เยอะดูทหารแต่ละทัพสิครับมีหน้ากากกันแคสกันทั้งนั้น my favourite half of the เท่า army ใน project, หัว the ผมมัน Space มีแต่ Marines. เรื่องแข่งไหนโอ้แวนการ์ดที่เป็นสควอดโอเคนี่คือแวนการ์ดเป็นสควอดอีเวลิเคเตอร์อ๋อไม่ใช่เทอร์มินเตอร์เป็นอีเวลิเคเตอร์เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กัปตันกับเวเล็กชิลอินเตอร์เซสเซอร์ไลบราเรียนรู้ว่าจะเป็นแชปเพลนสิเอนเชียนเหรอนั่นไงแชปเพลนมาแล้วแลนด์สปีด
อ๋อเจมส์ครับผมเพิ่งเล่นเกมคนไทยทำ Bangkok Story Australia That was the เป็น fastest บาท set ครับ change เก you've ever ม seen in เนื้อ your หา life. ดีเล We ย have placed in เกี่ยวกับ front of หมา us ข้าง now ถนนเหรอ the Space Marines half of Warhammer 40,000 Armageddon. Yeah, let's just neaten up some of these units. I am stoked. I absolutely love Space Marines. I've loved them for such a very long time, and this is a wonderful way to either add to an existing Space Marine army or kickstart a new one if you've always considered it and never made the plunge. There's a lot here to talk about. Eddie, first of all, overall impressions? Yeah, I mean, this is a great box of Space Marines. This is effectively Space Marines' greatest hits, right? So you've got your solid battle line unit in the intercessors there. You've got some fast-moving assault things. You've got your kind of Devastator equivalent with the นึกว่าเป็นเกม Gravis เกี่ยวกับ heavy น้องห bolter มา troops. แต่กลายเป็น Obviously, เก you've ม got a เกี่ยว great กับคน vehicle ไท there ย to give และ you ปัญ some หา fire สุข support, ภาพจิต and และ you've ครอบ got ครั all ว the classics in terms of the Space Marine commanders. There's the captain, Shipping. librarian, the chaplain, and of course the ancient. So this is a great start to a Space Marine. นั่น army. Blood Beautiful. Angel หมดเลยใช่ไหม So ครับ let's ตอนแรกนึก start ว่า with เลเวน the Blood most Angel หมด straightforward เลย of the Space Marine units, if straightforward. สีแดงคือ Blood by the Angel Space เหรอ Marine, and that would be our แต่ว่า Librarian อ่ะจะเป็นชุด Yeah, so this Librarian อ is ยู่แล้ว the intercessor squad. They are the intercessors you know and น่า love. สนใจที่ Intercessor มีหน้ากากไอ้นี่ด้วยอะมาร์กเก่า The key เพราะ difference ถึงแม้จะเป็น really แบบ with this box is เป็น the Primalist หมดเลย difference นะ and the แต่หน้ากากก็ยัง inclusion เป็นอัน of เก่า some อยู่ older armor marks and some older bits into the kit as well, but lots of returning features. So you've got a Space Marine with an Auspex there, all of the touches you'd expect, like the purity seals and the ลองมาหาเล่นดูนะครับไม่แพง icons They've got and relics and various That's bits and pieces insane, though. around. One of my favourites, this guy here actually, now is perfect timing. He has his Purity Seal parchment wrapped around his bolt rifle. underslung grenade there as well. Sort of the combination of the old school with the new school as the Primaris things that integrating more into the Space Marine. Hello, captains, and people you'll would see more of be- those classic Space Marine elements being added. วันนี้เจม onto ใส่ it. วันนี้เจมไลฟ์ทำอาหารระหว่างใส่เสื้อที่พูดให้มาด้วย For example. ไม่รู้เห็นเปล่า I love Intercessors. โพสต์วิดีโอไปล่า I've สุด them inside my Dark Angels army already. These will just ใครพูดเล่นๆมาจริงว่าเจฟเราดูมินิเจอร์ของทัพอื่นไม่ไหว One แล้ว thing to เน note อะ down, the sergeant, you can ไม่หลับ see ไม่นอน just on his waist นี่ there is ง่วง the ก็ตายแล้วตอน Armageddon เนี้ย campaign แต่เขา badge. ปล่อย That กล่อง is a ของเล่น recurring ใหม่ไง feature across lots of the เขาประกาศ models in กล่อง this ของ set. เล่นใหม่อยากได้ And on อยาก the รู้มีอะไร decal บ้าง sheet, this basically แต่ง่วงไม่ไหว the Space Marines who take part in the Armageddon campaign are allowed to wear this badge. เพิ่งถึงบ้าน Other than that badge, Friday no เพิ่งถึง part บ้าน of the โอ้โห force will be taking Armageddon. The models in this set น่ามันใส are chapter agnostic, so you can paint them มี in โซจู any รส chapter ชา that you เขียว like. ส So ดป่ะ Adam, you've already talked about your Dark มันจะมี Angels. คาเฟอีนไหม I'm อะ eyeing up some of these to put into my Space Wolves force. พวก Blood Raven Also จะชัด an ใช่ excellent way to start a brand new Space Marine army. Yeah, so I saw a question pop up in the chat which said, are Hey, there Blood shoulder Raven, pads attached Blood to the Angel. arms? Yes, they are. There's no sculpted detail that delineates any particular chapter, so สีแดงสวย detail of เหมือน freehand ทีมบอลผมเป็นแดง but the ง่วงก็ these ง่วง are อยากดูก็อยากดู so, ใบเจมส์ใช่ everything you'd expect from มีของที่อยากได้แล้วมีเงินแล้วเหรอครับ These are the ones เก็บสิ which for ตอน my นี้รับ money, งานอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย I like getting my models built as quickly as possible. มีแฟคชั่นอะไรครับ Some pieces on them Red and using Duck. them. So those are your intercessors. Yep, you've got a few options. สวัสดีครับ worth saying. เจ So มส์ some เพิ่ง of the ตื่น heads ครั are บ separate on ขอ the ซื้ออะไร majority of อยู่ these. Yeah, they รอ sort of ซื้อ have ครับ little guide pegs, but snip รอ those off. ซื้อเนี่ย Yeah, you นี่ can ไง quite happily ของ swap เล่น the เนี่ย heads around with Few these. options with the sergeant, I think. The ชาเขียว sergeant มี you คาเฟ have อีน an แต่ armored head. Basically, I think ทำ every ให้ Space ใจ Marine สั่นแบบ has กาแฟ an unhelmeted head in the set. Red You Duck don't want to Marine. paint faces because you want to paint them faster, like I do. Or you just care about not getting shot in the face. That's true. You can. There's a helmeted head in there as well. It also makes it very easy if you want to add in some flavorful pieces as well. If ถ้า you've บลั got ด some เรเวน spare จริงไหมนะ temp มายิง foundation ออก space นะ for มัน bits. จะไม่ขอ Perfect. Right, so มัน that เป็น is โซจู the ชาเขียวเลย intercessors. งงว่า Next อย่าง unit up then, น่าอร่อยหรือเปล่าอะหอมไหมอร่อยไหม These are a ดีไหม contender for the most ชาเขียวแบบ exciting ชา for me. ใสๆหรือว่า These ชา are the เขียวแบบ Space Marine มัทฉะ Eradicators. ลาเต้อะไรอย่างเงี้ย To the front while we talk about what you see on the Eradicator screen. เหรอ Yeah, so Space Marine Eradicators. We've seen Eradicators with multi-melters before. This is the kind of opposite end of the spectrum in terms of things you might want to Heavy kill. bolter. These are Eradicators with heavy bolters. They are in Space Marines in Gravis armor. Gravis armor, of course, very durable. Each one of these is 3 wounds each and toughness 6. ยังไม่ so ได้ they take เปิ some ด killing. เลยเป็น In พื้น terms of ที่ what they do for you in the game, รอ they are พี่ very, พุทธรีวิว very ดีกว่า good at killing lots of enemy อยากรู้พี่ infantry. จะรีวิว No ว่า heavy พี่พุทธจะรีวิวเรื่องไง These guys have an ไม่รู้เรื่องอะไร extra, งง an ชัด extra little trick, โค which ตรงง is เลย if you target an enemy unit that's not a monster or a vehicle, they get blast. Now that เรียก basically อะไรครับ it's ทีมนี้ overlapping definitions. They just ทีมนี้ absolutely เรีย flood ก a region Blood of the Angel battlefield with heavy bolter shots. นี่คือ And it means that they are ลูกๆของ incredibly good ไพรมาร์ to ที่ beat โดน units ฆ่า of โดยฮอรัส enemies like big นี่คือ orcs. ลูกๆของ If you've got 3 of them and you're firing into Sanguinus a mob of 20 orcs, you get an Sanguinus extra ใช่ 12 shots So you'd be from hitting those. 21 shots at that point. So you get 19. So you get ฉันนั้นไต้หวัน 3 shots each เหมือน of your สแกล heavy ไหม bolters. Yep. They also ลิ้นแข็งหมดแล้ว have ใช่ heavy, so you could be hitting on 2s if you wanted to,
and they've also got อยาก sustained ได้ hits. So you can imagine ชา the นุไข่ amount มุก of หิวโถ firepower this unit could land in terms of hits into a big unit of enemy infantry. เอ้ยใช้ของซี Absolutely นอสนอก horrifying. ดิ So you imagine a few units of มี these. you HV could just บอลเตอร์แล้ว remove พี่จะเอา an บอลเตอร์มายิง horde ทำไม army, นั่นแหละ fairly quickly in a few shooting phases. ง So กมั here น they are lined up at the front. I mean, we've seen Gravis armored. อ๋อนั่นไงพี่บอลเตอร์เคย but ส่ง they มา are bigger boys than the. Yeah, not much taller, but wider. Yeah, there's a lot of chunk there, which is useful for stopping bullets and carrying big guns. Yeah. I really like A these. few things to call out about the kit. Obviously, you have a unhelmeted head there. There's options. ทาสีนี่สวยมากเลย for, ทาสี the ผิวหนัง sergeant to have a helmet. ไม่รู้ I ใคร really ทาเนี่ย like ทาสีผิวหนัง the- สวยมาก Mark เลย 7 helmet. It's a Mark 7 helmet you get in the box, yeah. I really like the front of the heavy เจมไม่ bolter. ได้ There's แข่ง a แค่ nice ลิ้น big shield plate on there to add in deep detail. You can see the heavy metal team already showing off their ability to print checks beautiful far better than checkerboard I'll ever be able to on the Yeah. front of that one. But if you've got a Space Marine chapter and you want to kind of tailor these to fit, they เจมไม่ได้แข่งแค่ลิ้นตับแข็งด้วย in a bunch of different chapters, kind of leaning into a very heraldic เจมไม่ได้แข่ง design แค่ลิ้น or ตับแข็งด้วย whatever your Space Marine chapter is particularly known for. This one I've singled out. You might be able to see it if we can get it angled. So that Gravis armor has a. แต่ไลบราเรียนดูเหมือนตัวในเกมเลยแหละ เนอะ components around ไลบราเรียนมันจะเป็นตัวที่แบบ been adapted to เจมีไลบราเรียนอีกตัวหนึ่งแล้วอะเจมีไลบราเรียนตัวหนึ่งแล้วเจก็รู้สึกว่า I เขา get แบบ quite nerdy about those ไม่รู้เหมือนกัน armor marks and how you can integrate them into แต่นี่เป็นไลบราเรียน I ตัวใหม่ think นะ this เพราะฉะนั้น unit would ดี look particularly cool in something like Dark Angels Green. Dark Angels Green. I mean, sure, but อ๋อจะมีไลบราเรียนในชุด Terminator อะอันนี้ไม่ใช่ a really อันนี้ไม่ solid รู้เป็นไลบราเรียนใน technical ชุดเลย unit, that can stand on a wall somewhere ตั้ง and หายใจ blast towards the enemies that run towards them. They would look excellent. แกง่วง And ได้ lots of นิด use หน่อย cases for them as well. Like, you know, when ใช่ you're เหรอ playing huge hordes of gaunts or whatever, you know. If you're, I mean, nobody wants blast heavy bolters shooting at them, really. Like, I Absolutely. can't really conjure an infantry unit that would like that to happen to them. So the next of the units in this, let's look at the Vanguard veterans. We've seen a Vanguard veteran already this week. We've seen one Vanguard Vanguard veteran. This is the veteran, whole okay. squad. We knew they were on the way. We saw them in the cinematic trailer, dropping in, chopping up some orcs and chopping through the Dakar rig. This is the whole unit. They are effectively, they do for intercessors, what Sterngard did for intercessors for your assault intercessors. They are Absolutely. the hardest hitting fast-moving assault troops in the Space Marine force. Every single one of them comes with a master-crafted power weapon. They all have heavy bolt pistols. In addition to that, ไลบราเรียน they ตัวเก่า get ถือ lethal ดาบ hits when เป they ล่า charge ถือ in. ขวาน The แล้วก็มี master-crafted ท่าแบบ power weapons get very yeah. good มือ going ถือขวาน into มือหนึ่งก็มืออีก enemy มือหนึ่งก็แบบ elite ปล่อยพลังสาย infantry. ฟ้า And because they get lethal hits when they charge, they can even punch up into things like vehicles and ให้ตายเถอะ quite แฟนได้ยิน They get เสียง even นม more เดือด lethal when you start adding ต้อง in things เพิ่ม like ทำเพิ่มเดี๋ยว Pack Chaplain. น่าจะได้ Maybe นะ more เพราะ later. ร่างกาย You มัน can จะ see สูบ moving to ฉีด the เพื่อ front. เอา A อากาศ really เข้า great ปอด dynamic looking เราสามารถ squad. เพ้นท์ I เทา love the ใน fact that the ทีมสีขาว have made them look แซมแดงเหลือง rock น้ำเงินเรียนแบบกันดำได้ไหมได้เอาจริง really conjures that เอาจริงนะ bounding ได้ leaping motion that we เอาจริงยัง associate เคือง with ที่ quick Blood troops, Angel leap into battle. รีโมมาแล้วปีกหายอยู่เลย Worth saying ในฐานะแฟนคลับออโตมารีนเจมแบบเจมไม่สน The ใจ Two-handed เจม sword is very cool. เจมได้โมใหม่แล้วครับผม Worth saying about the rocks on them. The rocks are all เจม sort of ได้โมใหม่แล้วครับ Armageddon ผม themed. So Armageddon's got this sort of like very เข้ากับ jagged พวกนี้ตัวละครจากยุค wasteland landscape sort of 30,000 vibe. So all ปะ of ครับ the rocks that all the characters are standing on. เท่ากับพวกนี้ตัวละครจากยุค kind of 30,000 fits บอก into ไม่ that. ใช่นะ There's loads ไม่ of ใช่ that ดิ depicted ทำแบบ in the ไอ artwork, แคสมะเร็ง of ตบ the ลงมา Armageddon sets. They're very cool. เขา They ระ look, บาย I สี think, สวย excellent จัง in, ใช้แอร์บรัสระบายเหรอ Vanguard. น่าจะนะถ้าสวยขนาดนี้เจมว่า They Black Templar เพราะ up ถ้า very เกิด well. ใช้เขาเรียกว่าอะไร That's where I can see 'em. ถ้าใช้ Anything ไอ that ตัว sort of บรัช dark ธรรมดา component สีมัน is จะเข้ม gonna ไอสี get มัน a จะ bit แบบค่อนข้างหนา You can imagine ถ้า bounding บาง alongside ขนาด white เนี้ยเจนเดา stars แอร์บรัช and นะ things, couldn't you? Next มี up อยู่ then, เยอะนะ let's คนที่เอา look โม at เดล heroes วอยเมอร์ with ไป great ทำ feature ที in ม this. กันดั้ม Let's start with the ancient. I'm a big fan of banners, so this one is near and โอ้ dear to my สวย heart. มากเลย Straight away, I'm going to call out the โคตร fact ส that วย the banner has got loads of sculpted detail on it, and this is an Armageddon campaign banner. The Space Marine chapters that turn up to fight on Armageddon as part of Operation Imperator have been issued or made, I suppose, these banners that show their ผู้กันมันจะมี cause. ที่แปลงเขาเรียกอะไรนะลายเส้นขนแปลง ไม่รู้เลยอะ the Aquila holding that circle. ทีมแดงนี่สวยจริง Sculpted ครับ detail, which will make it very easy มันมี to get ทีมแดงหลายทีมนะ sort of paint job on it. อย่าลืม The ดู center of ไอ้นี่ that ด้วย circle is clear as World it's the center Eater of the star, so you can put your own ทีมแดง line. ตัวร้าย So
Here you can see blood World angels Eater and ก็ marking, but you can แดงเหมือนกัน showing your Black Templar แต่ว่า crusade มันก็จะมี or เขาเรียกว่าอะไร whatever the chapter that you're going for. คือมันจะมี Yeah, so loads of already sculpted chapter details หลักพวกนี้ to add, หลักพวกนี้ก็คือ details chapter onto it. ที่ I แบบ think มา this จาก is ไพร really มาร์ก cool. เลย I love the fact แล้วมันก็จะมี that successor super themes chapter to the event ซึ่งก็คือ in chapter box ที่ set. แบบมาทีหลัง Loads of space chapter marine ที่แบบ chapters มา taking part ทีหลัง in อ the ย่างเช่น Armageddon, so raptor loads อย่าง of เงี้ย them would have the raptor ที่เป็น opportunity สี to เขียว take หมดเลย a banner like raptor ก็ this, จะมาจาก with พ them. วกไอ้ You get a couple of Raven head Guard options in there. There's หรือ one helmeted head you can see there. There's also Kakao-don a helmeted head, which เดี๋ยว comes คา with ซาวดอน Block ว่า 7 คาซาวดอน Yes, helmet. it is. คาซาวดอนที่เป็น Got a nice mark ทีม on the ฉลามอ่ะ helmet อันนั้นก็จะมาจาก helmet. Raven Guard มั้งถ้ายังจำได้ So yeah, a very very cool. เพราะฉะนั้นที่จริงแล้วอ่ะ and คุณจะ very เอาเป็น easy to ชุด paint แดง because ก็ it's ได้ all แต่ว่า sculpted คุณก็แบบ Yeah, absolutely. ไปดูเป็น chapter ของคุณเองหรือ So, คุณจะไปหา here you chapter can see สัก the อันหนึ่ง front, ที่แบบ a fantastic edition. แดง Also ก็ได้ very useful in the game, obviously. But for my money, I just like having Yeah, as he many looks great. banners as I can get in my force. in game terms, he increases the objective control of the unit that he joins, and he also personally gets a 4 at feel no pain when he's on an objective. So if you That heroic last Yeah, stand scene. I mean, Yeah, all the best absolutely. Space Marine artwork has got a banner bearer standing on an objective or a pile of dead enemies or Space Marines, right? So absolutely just conjures that when you put him on the battlefield. And if you've got a Space Marine company, you've got to have a banner, right? Otherwise, At least ก่อนจะแดงข่าวมาก่อน So, ข่าวโม from ให้ the จมูกตัน ancient, มาก let's เลย go ว่ะ to the librarian. So, librarians obviously are the psychic weapon and protection for the Space Marine chapters. ไรมาก This one กุระ in primary armor. One of the first things I want to call out is the way that they ก็ซาโดอนที่มีไพ่หมาก to sort of ก็มี innate ไพ่หมากดีครับ sort of runes and patterns and things to really lean into the sort อ๋อ of คาซาโดอนก็มีไพ่หมากดีครับไพ่หมากกุระ librarians. yeah. So we saw this for the first time on the Terminator Librarian. Yeah, Domo he had a similar sort of thing, Samides. but the size of the primary Nala. models basically has allowed the sculpting team to add in lots of extra kind of esoteric details. And you can แต่ see โม there ปู on ยา the, เล็กใหม่ the, แกเท่จริง you จริ can ง just paint it as blue ช as อ you บ want, or you ส can ตอรี่ kind ใหม่ of อะไร make ก็ it ดี glow, some really lovely opportunities to show off your painting skills. if ดู you want นี้ to. ดิ This is exactly the sort of model where you'd want to have the chance to เอ้ยสวย So นะ I basically have, I It think, was one of well. every librarian, and one of the things that's really interesting is this echoes quite closely another Space Marine librarian that was made in plastic a while back. นี่มันชื่อ God But Terminator this is นี่ kind of like his glow up. So I'm imagining this is the same guy having crossed the Rubicon. Oh, but primarily, yeah, that's a sort good of idea. thing. A nice thing about this is that he actually squares up in a really cool way with the Orc Weird Boy. We were talking about this before we came on air. See if I Oh, can- wow. But essentially, if you look here, the rock formation that he stood on is like blasting forwards as if it's sort of being moved by the psychic energy. And then the Orc Weird Boy on the other side, it's like you can almost see the sort of unseen psychic power blasting forward. Yeah, so there's ใส่ two sets of the characters ใส่ in this ฟ้า box เพิ่ that ม are สวย designed ด้วยเนอะ effectively to be a jewel. Power So, Claw สุด a lot of เท่ people ฟ้า who สี buy แด this ง box will buy it because they want a Space Marine army or Orc army and put it on the Bolter battlefield. But there are people who 2 just want to paint really Cool awesome models, models, yeah, right? absolutely. And if you want to paint a diorama, this is a really cool one to. แต่จริงๆวันก่อน to ไป go ที่ into. The ร้าน base is น็อก already เทิร์น sort of อีกรอบ built รอบนี้ for มี you. น้องๆอยู่ It's a really ได้ cool แบบ little ดู face เขามอง up ผม between แปล the ก two ๆแบบลุง characters. มาทำอะไร The dynamism เล of ย the รีบ psychic ซื้อ power รี is บออก already evident. น็อกเทิร์นเหรอน็อกเทิร์นอยู่ไหน So วะ the chat says he's a blood angel. Nocturne kind ofอยู่ไหน red อะ armored one. เพราะเจมไป Nostromo อะ All librarians pretty much are painted in blue armor because the librarians all เรื่อง wear กา blue จะไป armor. เนี่ยเซียรังสิตอะมัน Yeah, มี there's a เฟน couple เว of ส Blood อยู่ Angels librarians. I think Mephiston obviously doesn't Mephiston play by the is rules. He writes his own rules. Yeah, absolutely. He writes his own rules. But all the rest of the Blood Angels น็อก librarians สยามดิส since, I think อ๋อ the Blood Angels librarians have always been น็อกเทิร์น very เจมเคยไป เจมไปน็อกเทิร์น I แล้ว think เดิน even, เข้าไปแล้วน้องเขา White ขอ Star ถ่ายรูป particularly nice แต่ร้านมันเล็กนะร้านมันเล็กมากเลย Stars librarian. Yeah, no doubt. So อยู่หลังกันดั้ม the เบส ใช่ chapter, ใช่ใช่ใช่ the star of the cinematic trailer, without a doubt, absolutely lays waste to so many orcs. Is this incredible Space Marines chaplain with jump pack? You were telling me before that you really feel like he keys into a Blood Angels theme, weren't you? Yeah, so all the models in this box set, all the Space Marines you can paint as any chapter, but I think there is something very Blood Angels about a chaplain with a jump pack. That is one of the iconic units of the Blood Angels. Lots of your Blood Angel units have jump packs. ร้านแบบ That's the way they like to fight. ตอนนี้ So having jump pack chaplains leading those, giving them extra bonuses is very useful. He looks ปู very ยา Blood ลิ Angel แก to me. He ถือ would และ perfectly ยิ get ง home in a ทันเดอร์ Dark โบ Angel เตอ or ร์ไหว a ได้ไง Ultimate วะ Army as well. ไปละ In game terms, this ยัง is a รู้ very สึกแปลก powerful อยู่ piece. Obviously, ทำไมอะ chaplain's very good in close combat. The jump pack makes him get to close combat faster, so it's only a good thing. He gives you the +1 to wound, so that's excellent on something like มาแล้วพร้อม the ชาลม Vanguard กลิ่นฮอร์ veterans, โมน also excellent on assault อ๋อ interceptors มาถึง and ไป stuff แล้ว like มา that. ถึงไปที่ร้านแล้ว This นะ guy หรือว่าไป also แบบไปแล้ว does คือจะออก mortal จาก wounds ไล to ฟ์แล้ว enemy units in combat. So as well as making the unit better and having a very scary combat stat line, he also ไปแล้ว makes อ๋อ it มาถึงไปที่ better เฟนลิส in แล้วอะนะ So
He's ไป just ได้ a วัน very นี้ไปไหนเอ่ย scary thing to come barreling แกไป towards ตัด you ต่อ alongside ไพมาลิส 5 or เปล่า 10 space marines with jump packs. ไปถึงไปร้านนี้แล้วเจอน้องๆที่เล่น อ๋อ ตอนที่เจมไปที่น็อกเทิร์นอ่ะ เจมไปพร้อมเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นคนลาวมาจากอเมริกา เขาเป็นคนเชื้อสายลาว แต่เป็นน้องผู้หญิงมาจากอเมริกา เกิดที่อเมริกานะเขาเป็นแบบคุณคิดดูว่าเป็นแบบผู้หญิงแบบเอเชียนอเมริกันที่แบบพยายามพูดไทยแล้วพยายามพูดลาวอ่ะ แต่ก็ยังมีสำเนียงอเมริกาอยู่ เป็นสำเนียงที่แบบหันมาแล้วก็แบบ Hey guys yeah I'm like doing well สบายดีบอ น่ารักดี คนนี้เจมแบบเรียกเป็นน้องสาวคนหนึ่งเลย In game terms, the librarian เขามาตอนเขามาเที่ยวไทยเลยนัดเจอกันแล้วเดินเล่นด้วยกัน แล้วก็นั่นแหละเป็น เรียกว่าเป็นน้องสาวคนหนึ่ง I do live in fear as I move the models around doing this of damaging an heavy metal model. If you're They will watching hunt you heavy metal down team, if you knock them over. It's done with love. Right, so the last of the character models in this. ตอนนั้นจำได้จะโผล่ไปไลฟ์ของเขาอะแล้วเขากำลังนั่งคุยอะไรอย่างอยู่อะแล้วเขาก็หันมาเขาก็แบบ oh hi brother แล้วเขาก็แบบสบายดีบอไอแล้วก็แบบ สบายดี for a leader of the Adeptus, including that Armageddon. ก็หันมาแบบเป็นอย่างไอ I think this model is awesome. ตลกดี This is a really excellent Space Marine Captain model. It's not like we were short on ผม excellent เป็น Space คนไทย Marine พูดแบบ Captain models. แก๊งสเตอร์เจมกลัว Might แล้ be ว the best yet. เจมกลัวความหมาย There คุณ are มา so กเล many ย lovely details. There's lots of กัป really ตัน cool อะ heraldic opportunities to do fancy stuff with the color scheme. ชอบมากครับ This ส model บาย you ดี might have เป็นคำทัก recognized สบายดี as สบายดีบอ character สบายดี on the front of the คนไทยจะ Armageddon แบบ box. He's the ไง guy standing loud and proud right in the middle of that คนไทยจะบอกดีแต่ไม่ไงนะบอกดีไง color scheme on เขา the จะแบบ front matches สบายดีบอ exactly, what สบาย you ดี see on the front of that box, which is really cool. พี่แก There's พก some ทำไม options สองเล่ม in this kit as well. I think we'll talk about the ดาบอะ hedge นะ in a second. In game terms, this is what น่า Space ดิ Marine Captain does, right? So you get to Nocturne use your ยุง stratagem บิน for ใน one ยุง less เดิน command ครับ point, and then once a game he gets his finest hour where ชอบ he โล่ gets จังสีสวย devastating เนอะ with a bunch of extra attacks. So you can either have him at the heart of something like a blade guard unit to make them absolutely awesome in close combat, or you can add some real combat punch to แอน something เจ like ลิส this เหรอ unit. Yeah, the chat seems to really. เขียน like this เก่ง guy. มากเลยอ่ะ ไม่รู้ใคร They all เขียน like แต่ correct เขียน chat. เก่งมากเลย It's อะ a great model. Completely agree with her. On- This dude honor slaps. I'm with you. Nobili I found the frame Kaya. which is on. The captain actually comes with 3 heads options. I've built it as you see here. โอ้กัปตันมีหัวสามัญ Had, โคตรสวย you have a bear head. That's no helmet, not an animal in the woods. You also have this Mark 7 helmet with the laurels of victory on it, and then you have another helmet which is a Mark 10 helmet with a crest running front to back. โคตรสวย Particularly good for things like maybe Ultramarines and their successors would be Yeah, enjoying what's that. really nice about the captain, I think, is because everybody wants their captain to SO 120 วันนี้วันนี้ครับผม that they're in. ถ้าผม You've เจอ got เพื่อน one ที่ there สนิท with the มาก crest, ๆ I ผม think จะ would ชอบ look ทัก really มัน good เอยโย as what's options. up I think it would make an excellent ใส่หมวกเท่จังเนอะ The เท่ one มา with ก the เลยอะ laurels, I think, looks very blood angely. I think that would look great. Or if you wanted to do like a Black Templar or something like that, I think he'd be great. And frankly, if you buy any Space Marine kits that are chapter specific, you end up with enough spare heads and bits and pieces that, like, again, it just attaches via a plug, right? Snip that plug Yeah. off and you're good to go. With whatever Or you if want. you had something, because the head comes off, as you say, if you had something like a Space Wolf head or a Dark Angel head with the wings, it'd be very easy to add that onto that model and immediately make it very at home in whatever chapter you wanted. Yeah, no kidding. So really a fantastic model. That brings us to our last miniature. Miniature is the right word in the Space Marine side of things. Land which is, Speeder. of course, the Space Marines Land Speeder. I'm really excited by this on a personal level. It fills a niche in my hobby life, which I'll explain later. But this is a reimagining of that classic Land Speeder chassis that we saw first years ago. And it comes with some options. So here you can see on the screen, you have the multi-melter, and then you have the Onslaught Gatling cannon. And it's got new weapons on the wings, right, Eddie? Yeah, so a multi-melter onslaught gatling cannon on the front. You've got Storm Fury missiles underneath. They basically add a little bit of extra anti-armor punch. So if you want to use this as a tank hunting rapid strike thing, you absolutely can. The multi-melter combined with the missiles, which are basically crack missiles, that makes it excellent at hunting down enemy vehicles. You've also got the option, if instead of the underslung Gatling cannon, you wanted to have a heavy flamer, you can swap that out and make it a very scary close assault transport. So if you want to
Pretty good for overwatching for your guys as well. Yeah, excellent stuff at Overwatch. So you can zip around, you can flame stuff, you can melt stuff. You can use this to get right in the heart of the enemy army and just cause absolute chaos. It's also got a very cool little special rule, which is called Purgation Run. And basically what that allows you to do is after you've shot in your shooting phase, you can move this thing d6 inches. Now, if you play Warhammer 40,000 already, that is going to be an incredibly กล้ useful อง ability. คือ Use it to ดี do ถ่าย things สวย like เนอะ hide behind กล้อง cover, shoot at the enemy, and then hop back safely. พี่พูดวันนี้ Or ไป you ไหน can มา use it พี่ to พูดวันนี้ไป move ปาร์ตี้ forward, ไหนมาเอ่ย kill an พี่ enemy พูด unit สบายดี with ไหม your สนุกไหม gatling วัน cannon นี้ or เป็นไง launcher บ้าง or flamers, and then move on and take their objectives. So that's a really useful little ability. This has a lot of firepower for the relatively ที่จริงแล้วจะขอเล่าอะไรให้ฟังนิดหนึ่งเลยป่ะระหว่างที่วันนี้ก็พลามเรื่องแบบไอ้แลนด์สปีดเดอร์เนี่ยจะขอเล่าหนึ่งว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเจมส์ดิ่งมากเว้ยเจมส์เป็นคนที่มีอาการเขาเรียกว่าไง depression หรือว่าโรคซึมเศร้ามาตั้งแต่จำความได้เลยตั้งแต่วัยเด็กนะตั้งแต่จำความได้เจมส์เป็นโรคซึมเศร้าเว้ยคือไม่ใช่ว่าแบบตอนเด็กตื่นมาแล้วก็แบบฉันเป็นโรคซึมเศร้าแต่มันเหมือนกับมันมีความเทาๆมีความดิ่งมีความมืดเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กมีความเศร้าความเหงาความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความปราศจากความอยากอยู่บนโลกเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วมันมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้มันมานานแล้วแต่คราวเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จะคอยโผล่มาแล้วก็หายไปโผล่มาแล้วหายไปมันจะมาบางครั้งจะโดนทริกเกอร์โดยมันจะโดนแบบกระตุ้นโดยบางอย่างที่บ้านหรือกระตุ้นโดยสถานการณ์บางอย่างในชีวิตที่มาถึงแล้วเราก็จะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมาถึงเราก็จะแบบรู้สึกเศร้าเราก็รู้สึกแบบเมฆมืดเก็ตปะมันเหมือนเมฆมืดมากเลยคราวนี้เจมส์เดี๋ยวว่าไงดีเจมส์ต้องปล่อยให้ตัวเองแบบเหมือนกับดิ่งไปให้สุดอะดิ่งไปให้สุดแล้วค่อยขึ้นมาใหม่ดิ่งไปให้สุดเอาให้มืดให้สุดเลยเอาให้แบบมันเหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับไอเนี้ยโรลโคสเตอร์คุณดิ่งโรลโคสเตอร์ให้หมดแล้วคุณก็ค่อยขึ้นมาใหม่คราวเนี้ยประเด็นก็คือเมื่อคืนอ่ะเจมไม่รู้เจมดิ่งมากๆใช้ได้เมื่อวานตอนคืนเมื่อวานดิ่งมากใช้ได้แล้วไม่กินข้าวนะไม่กินอะไรเลยเดินแบบนอนแบบอยู่บนเตียงแล้วแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ไม่หลับแค่นอนแบบมองเลยไปเฉยนอนแบบหมดอารมณ์อ่ะมัน break down คราวนี้ประเด็นก็คือเจมเดินลงมาข้างล่างเจมเดินลงมาแล้วก็แบบมาดูซิว่ามีอะไรแบบข้างล่างมีอะไรกินมีอะไรให้ทำอะไรบ้างแล้วก็เห็นถุงที่พี่พุทธซื้อมาให้พี่พุทธซื้อของมาส่งมาให้รวมถึงซื้อเนี่ยถุงเนี่ยแล้วมีจดหมายแล้วก็มีหนังสือก็มีแฟ้มที่อยากได้มานานแล้วแล้วก็มีไอตัวอะไรนะเสื้อเจมหยิบเสื้อขึ้นมานะเจก็นั่งอ่านในตัวจดหมายที่พุทธเขียนมาแล้วเจก็นั่งแบบน้ำตาไหลอยู่คนเดียวเจก็แป๊บหนึ่งก็หายละแป๊บหนึ่งก็แบบเราเลิกดิ่งแล้วเราโอเคแหละเอาจริงพี่พุทธแทบจะเป็นคนเดียวที่เจมแบบเจมบอกพวกคุณมาตลอดนะว่าเจมีกฎว่าไม่ตอบ DM เจมีกฎไม่ตอบ DM ใครส่งมาอะไรมาให้ตายเจไม่ตอบ DM ใครส่งแบบเจมเคยมีเด็กอะส่งมาว่าแบบพี่เจมครับถ้าพี่เจมไม่ตอบผมจะฆ่าตัวตายเจมแบบส่งวิดีโอให้กูด้วย ตีลังกาทีหนึ่งด้วยคนมึงโดดคือพวกนี้เขาไม่ทำจริงเก็ตปะพวกนี้เขาแบบลอยทั้งลอยเขาแค่ต้องการความสนใจแต่คราวเนี้ยประเด็นก็คือใน DM จากพี่พุทธเนี่ยเจมตอบด้วยความที่แบบคือไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าให้ของแล้วแฮปปี้นะแต่ว่าพี่พุทธเป็นคนที่แบบสปอร์ตจนเจมแบบพี่พุทธเป็นคนที่ทำให้เหมือนกับจังหวะดีอะแล้วทำให้มีความสุขจนเจมแบบคนเนี้ยขออย่างน้อยหนึ่งคนอะที่เจมตอบหน่อยเพราะว่าคนเนี้ยถ้ามีคนดูทำให้เราแฮปปี้จนน้ำตาไหลได้เนี่ยอย่างน้อยเราควรที่จะต้องตอบเขาแล้วล่ะเอาจริง ถ้าเขาทำให้เราหายดิ่งอยู่ในความมืดเราได้เนี่ยอย่างน้อยเราต้องเริ่มตอบเขาแล้วล่ะเอาจริง
เอาแล้วสภาพลักษณ์เดี๋ยวตีให้ตายเลย ผมก็อยากส่งของให้เจมส์บ้างแฮ่ส่งได้ ส่งได้ แต่ว่าจะเคยบอกแล้วมั้งว่าแบบมันต้องส่งไปที่ไหนอะจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าส่งได้ ผมเพิ่งสังเกตว่าคุณเจมส์แสนซับแล้วยินดีด้วยครับ thank you ครับผม no string attached จ้ะ no worry แต่มันแค่เป็นอะไรที่เนอะรักนะคุณเจมส์รักนะคุณพุทธผมก็เลยถามไงว่าคนดูมีเจมส์แล้วเจมส์มีใคร เต้ มีลาเต้ แล้วก็มีคนดูบ้างนี่แหละ มีเต้แล้วก็มีคนดูนี่แหละเอาจริง ว่าเราต้องตอบอย่างนี้ เฮ้ยแสนซับแล้วเหรอ ดีใจด้วย เย่เย่เนอะที่เป็นตัวตนนะครับ น่าประเด็นคือความยากของชีวิตเจมส์นิดนึงเนอะว่ามันไม่ค่อยมีสิ่งนั้นเลย เป็นอะไรที่นั่นคือจุดยากของชีวิตเจมส์อย่างหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ นั่นแหละ นั่นคือจุดยากชีวิตเจมส์อย่างหนึ่ง รักแมว ใช่ There we are. So I'm just So young, super excited David for on. Warhammer 40,000 Armageddon. It's a genuine enthusiasm because I love Space Marines more than almost anything. So true. This is just I a good can time vouch to for be that. alive. Chat, you've been wonderful joining มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่ถ้าเกิดถามเจมส์นะนิสัยเจมส์นะมันเป็นการผสมผสานระหว่างนิสัยของคนที่โตมาพึ่งใครไม่ได้หนึ่งสองคือเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งคือพึ่งใครไม่ได้สองคือมีความไว้ใจคนต่ำเพราะเคยไว้ใจแล้วก็โดนทักหลังเลยมีความไว้ใจคนต่ำมากๆพึ่งใครไม่ได้ไว้ใจคนต่ำแล้วก็มีความพี่คนโตที่แบบเดี๋ยวกูจัดการตัวเอง มีความพี่คนโตที่แบบไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวกูจัดการตัวเองเดี๋ยวกูจัดการตัวเองอะไรเงี้ยมันมีความพี่คนโตที่แบบ หนักให้ตายก็แบกต่อไปอ่ะเนอะแต่ว่าการพี่คนโตบางครั้งเราแบบ เราไม่ชินที่คนอื่นมาดูแลเราอ่ะมันไม่ชินที่คนอื่นมาดูแลเราเว้ยเราจะเป็นอะไรที่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแต่มันแค่ไม่ชินมันเหมือน แล้วแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยแต่คุณแม่ก็เก่งนะเกิดเลี้ยงเดี่ยวได้เนี่ย incredible piece of design work. I've มันเลยเป็นอะไรที่เป็นนิสัยของคนที่ บางครั้งเวลาใครพยายามทำดีให้เจมส์อะเจมส์จะมีความแบบทำให้เจมส์ทำไมวะทำดีทำนิสัยดีเจมส์ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยพอเจมส์มาเป็นคนทำคอนเทนต์เนี่ย เจมส์รู้สึกว่าเจมส์ไว้ใจพวกคุณได้ เพราะว่าพวกคุณยังเป็นอะไรที่แบบไม่รู้เดี๋ยวจะรู้สึกจะไว้ใจพวกคุณได้อะมันเป็นอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบ คนทำคอนเทนต์กับคนดูอะมันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาเราเข้าใจได้ เจมส์รู้สึกเจมส์ไว้ใจคนดูได้ แต่ถ้าเกิดก่อนหน้าเนี้ยถ้าก่อนหน้าที่จะมาทำสิ่งเนี่ยเจมส์ใช้ชีวิตเป็นของเจมส์ปกติเนี่ยจู่ๆใครทำดีกับเจมส์จะมีความแบบทำดีกับเจมส์ทำไมวะต้องการอะไรวะ แปลกๆ ฉันยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย แต่เจมส์ไว้ใจพี่พุทธดึกเกินไปแล้วผมไปแล้วครับ แผนตื่นเช้าผมพังแล้วกุดไนท์ปลื้มขอให้หลับฝันดีครับผม คนแก่ไม่น่าไว้ใจ เสร็จยังวะ mindset แบบของฟรีไม่มีในโลก เนอะแต่พอได้เจอคนดูค่อยแบบ นี่ค่อยเป็นสิ่งที่แบบ เราไม่รู้ดิเราเข้าใจได้อะสมองส่วนข้างในอะมันเข้าใจสิ่งนี้ได้ แล้วมันก็แบบ คนพวกนี้ไว้ใจได้ มันเหมือนมัน make sense อะว่าทำไมพวกคุณใจดีกับเจมส์จะได้แบบ โอเค เราเข้าใจเขาได้ เขาไม่ใช่คนแย่ อ
อีกอย่างหนึ่งวันนี้นั่งคิดเรื่องหนึ่งวันนี้นั่งคิดเรื่องเทนนิสผมก็เพิ่งเล่าที่ช่องไป เรื่องการไว้ใจคนจะรู้สึกว่าเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่โคตรดีเลยอะมันเรียกว่าอะไรวะเทนนิสเป็นกีฬาที่โคตรแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเด็กคูลคิดอะเด็กเจ๋งอะเทนนิสเป็นกีฬาที่โคตรแบบเด็กเฟี้ยวฟ้าวอะเด็กเจ๋งอะเด็กแบบเด็กหล่อมันคือกีฬาแบบคนหน้าตาดีที่แบบเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเด็กแบบเด็ก extrovert อะแล้วเจมเห็นแล้วเจมแบบเจมไม่เคยชอบเจมอยากเล่นเทนนิสนะเจมอยากเล่นเทนนิสมากเลยเว้ยแต่เจมไม่ชอบคนเล่นเทนนิสอะคุณเก็ตความรู้สึกปะเจมไม่ชอบพวกคนเล่นเทนนิสเว้ยเพราะคนเล่นเทนนิสอะเขาไม่ใช่คนแย่ด้วยนะแต่เขาแค่ extrovert อะแล้วเขาเหมือนเด็กป๊อปอะแล้วเจมไม่ชอบคนพวกนี้ เจมไม่ชอบพวก extrovert เด็กป๊อปเว้ยเจมแบบ แต่ว่าถึงเวลาถามแล้วแบบอยากเล่นไอ้ตัวเทนนิสไหมอยากเล่นนะครับจริง1 ชั่วโมงแล้ว ว่าเคยโดนเพื่อนรวมรุ่นที่ไม่สนิทอยู่ๆเดินมาพูดใส่ว่าแกหลานฉันเห็นรูปแกแล้วบอกว่าแกหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากแล้วหัวเราะดังมากแล้วก็เดินไปนั่นคือเรียนจบมาทำงานกันแล้วนะผู้หญิง เขาป๊อปผมก็เลยอยากป๊อปพวกเขาเจมว่าด้วยหนวดมั้งเจมเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีแต่คนค่อนข้างแบบโดยเฉพาะเกิดมาในช่วงไอ้วัยเนี่ยวัยยุคเคป๊อปอะเจมโตมาด้วยหน้าอย่างนี้ในยุคเคป๊อปคนส่วนใหญ่เลยหันมามองโอป้าแล้วหันมามองหน้าเจมแล้วก็แบบแล้วเป็นเด็กอ้วนด้วยนะอ้วนแล้วหนวดด้วยอะคนส่วนใหญ่หันมาแบบว้าวโอป้าแล้วก็หันมามองหน้าเจมแล้วก็แบบ พูดเข้าใจความรู้สึกว่ามันเลยเป็นอะไรที่เจ็บค่อนข้างได้ว่าไงดีเจ็บค่อนข้างชินกับสิ่งเนี่ยแต่ว่าล่าสุดเจมนั่งแท็กซี่กลับมาจากเมกะบางนาเจมไปสัมภาษณ์มินิตยสารที่เมกะบางนามาแท็กซี่บอกว่าหน้าเหมือนแขกเหมือนกันนะหน้าเหมือนแขกขาวเลยอะหน้าเหมือนคนอิหร่านเลยอย่างนี้อย่าไปเดินหน้าสถานทูตอเมริกานะเดี๋ยวโดนทรัมป์อุ้มเจมแบบขอบคุณ จู่ๆหน้าเหมือนคนอิหร่านใช่เลยเดี๋ยวโดนทรัมป์อุ้ม มันเป็นอะไรที่เจมส์ค่อนข้างแบบ ไม่รู้สิแล้วก็แท็กซี่เลวแล้วก็พูดตรงๆเจมส์ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรการเกิดมาในบ้านดาราแล้วน้องสาวหน้าตาดีอะเราเหมือนแบบ เราเลิกคาดหวังกับหน้าตาตัวเองอะเพราะเราเป็นคนที่หน้าตาแย่สุดในบ้านเงี้ยมันมีความแบบแล้วไงอย่างเงี้ยเก็ตปะมันจะมีความแล้วไงเว้ยมันจะมีความแบบ อะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งคือเด็กทารกตัวเล็กเนี่ยเด็กตัวเล็กเนี่ยชอบมองหน้าเจมส์แล้วก็แบบเวลามีใครก็ตามอุ้มเด็กอยู่เนี่ยแล้วเด็กชอบหันมามองหน้าเจมส์แล้วก็แบบ คือประเทศไทยมันไม่ค่อยมีนี่เว้ยประเทศไทยไม่ค่อยมีคนมีหนวดเห็นปะประเทศไทยอ่ะคนมีหนวดน้อยเพราะฉะนั้นเวลาเจมีหนวดเข้าขนาดนี้เนี่ยเด็กชอบหันมาก็แบบสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ๋อมาจากช่องคุณนิกกูทีวีเนี่ยโอลิฟสวัสดีสวัสดีครับโอลิฟเป็นไงบ้างสบายดีไหมเอ่ยอีทำไมว่าเทพต่อลงมาจุติเลยนะถึงจะบวมเบียไปหน่อยก็เถอะแล้วโดนคนเดิมอีกทีเดินเจอกันผมหลบไม่ทันคนเดิมทักผมคำแรกทำไมอ้วนงี้มันจะมีคนปากเสียนะมันจะมีคนปากเสียที่ชอบเดินมาแบบเอ้ยทำไมอ้วนจังอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนที่ชอบทักเรื่องความอ้วนอ่ะมันจะชอบมีมนุษย์ที่แบบไม่เคยทักอะไรดีอ่ะต่อให้คุณมีซิกแพคเขาก็แบบเขาจะหาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคุณทักเว้ยหนูพี่เชื่อมแต่งไหมไม่แต่งแต่เล็มให้หายไปอยู่นะแต่ว่าเล็มเมื่อนานมาแล้วเดือนที่แล้วปะมั้งเล็มเมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้ค่อนข้างกลับมายาวอีกแล้ว
คนเอเชียไว้หนวดส่วนมากแมงชีฟู แพนด้าเจ้าจะพึ่งพาแค่สูตรลับของก๋วยเตี๋ยวเจ้าไม่ได้นะแพนด้าเจ้าต้องฝึกในพลังแห่งกังฟู คนเอเชียส่วนใหญ่นั่งแบบแพนด้าเจ้าจะเป็นนักรบมังกรได้แต่เมื่อเจ้าเสร็จการฝึกกังฟูตอนนั้นแหละเดี๋ยวเจมไปนอนแล้วดึกมากแล้วเจมง่วงมาชั่วโมงกว่าแล้วพวกคุณเจมง่วงมาแต่เที่ยงคืนแล้วอะง่วงมาแต่เที่ยงคืนแล้วนี่ตี 2แต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจมต้องแบบหนีพวกคุณไปนอนแล้ว adios buenas sueños ขอให้หลับฝันดีเพื่อนสนิทผมเลยบอกว่าผมน่าจะดวงชงกับพวกผู้หญิงที่ปฏิบัติธรรมแต่แล้วถึงเวลาเจมเข้านอนแล้ว thank you ทุกคนที่มานั่งคุยกันนะครับผม thank you ทุกคนที่มานั่งอยู่กับเจมเนาะ thank you ทุกคนที่มานั่งคุยด้วยกันฝันดีครับพักผ่อน thank you ครับขอบคุณทุกคนที่มานั่งอยู่กัน ดูประกาศ Warhammer เสร็จก็ถึงเวลาไปนอนแล้วบ๊ายบายฝันดีทุกคน I love you so much loving you so much very much right now เออไม่รู้ว่าทำไมเจอผู้ชายแล้วยาว เออนั่น บ๊ายบาย